Radio Bulan Dua Vata, Mekauti Kenda Vata Mai, Mai San Francisco ki Burubura, Sema Mai Ngai Waseayani.
Ena radio mbula ndu vata mai vakambula talitiko yani veke muni se venga na panua ni sema tiko mai kena e kabi venaka ni moni tendendai to tolo tungana toso ni ngauna to toka tunan raki veke tau tomba levungo San Francisco sani vuruvurango se mandia sani vuruvura dava o ni sema tiko mai kena vakambula tiko yani veke muni kena ndu tale na nonda iwasi ni ngona vata e kabi ni koa na nonda vata vata ngona radio mbula ndu vata ndu mai verongo dindoma tiko ni kena na vea kawini moniti kena wakarombuka mai na tolu kena vitu na kaloko au bambauta ni wakadangau tiko na kena ngaravi tiko na vitavi so ngaravi tiko se mani venga na vanua ni sema tiko mai kena au nui takani na ilutu tiko ni tavi dava ngai ngaravi tiko na vei sere so wakatangi tiki ani na nonde wasiningo na vata na kawini kua ka wakatelanga kena na programo wakarautaki oia na nonrito programo karatondo we toko ni tiko kena na Regional Pacific Islander Task Force and rongo tiko ani na nonde wasiningo na vea kawini moniti ndua talanga na nonda wulangi da nana maki tiko kena na kawini kua na ngai me veitomani tiko ani oiani o tina lima nonrito iliuliu tiko presidenti tiko ni songo ni vulioti ni Ratu Silala Sukuna Memorial School USA ka arto wakana mata tiko wakawakarau tiko ken songo na moni madhango na singa wakarau ayongo ve kiamuni na sembera tiko ni sekila o sasure tiko muni tiko kina mo ningai sema tiko ngamai ningai nana maki tiko mai oia ni tina lima na kawini kua ka wakambauta ni rasamangu sa talitungango na vulioti ni songo di vulioti ni Ratu Silala Sukuna Memorial School o ira na weka o ira sema tu na Kornivuli na Ratu Silala Sukuna Memorial School na kia na wakawakaruta ki tiko na wango bambuta na songo bambuta sana teko buta ki saratunga ni mataka ya na kia na itukutuku matela live ki omni na sembera tiko ni se taura ni se anga tiko ni kila na dabaso tina ituba o sere tiki omni mo ningai sema tiko mai au nangai waka madala takayani na ituba sa tiko membaleta na kia na waka na numi tiko na singa ni nona singa ka andandau waka na numi tiko kina na turanga na italai sambale Ratu Silala Sukuna dona ka maruta ki ani ndangai maruta ka talitiko se ndangai waka na numi tiko na nonda singa ngo mbaki ngo sa timo ngoi vida na mbaki ia singa tolu tiko na ke waka ndonu tolu tiko na singa na kena marutaki na singa ngo na teko bu sartunga na buke lulu saranga ngo ya ni mataka vikim do mai viti o bambuta sa singa tu siti tiko ngo ia ninge na na maki tiko mai na kena tuku matela lai sa sivitango na tolu na tini na maniti no manito kaningo una vuninda ko suriti kamni ke waka ni singa sema tiko mai na mataini ngona ninge wase tiko ngaya ni ndona like ndona share wakatelanga kena na nito YouTube channel ke rawani ningai sikoba talitunga ningai rongo tu kina na be programa iso na be talano iso endo bakai duriani na nonda bata na be kavini moni tikina wakarambuka Don't be talitunga kina YouTube channel moni ngai ndau rongoda na ngono ni ngalala tiu kina. O sere tika mnini veto mani tunga mai ni sema tunga mai kina nonde wasini ngona vata. Na kapi vinaka ni kua tiko na idodhobi bakarota ki tiko me ngai soli na iwatu tini singa ni vulongo me ya na dhavam beka menta na dhakaba me rawa ni nambi tiko kina na yadha kina VCCV na kena VCCV taki tiko na idhobio ya ninge nanama ki tunga mai na kena itukutuku matela lai. Radio Mbulando vata na muni tokani uno Ninda kua di Mbula Vinaka. Thank you.
Asa-asa Ningundawa ewa izala Iyoti evi nana yambaki Esaba kame lulu gamai Karundu itu meyo haki Sengen nabe kara-kara Kani indaru
nonda viti ke ngasini buli paulangereki rungodi ena 5 na kaloko ena kabini lotu lebu ve mundo e Amerika tini karuana kaloko ena singa lebu ni baka romboka ve mundo mai viti ena radio mbula tua wata San Francisco me kauti kenda wata Endona mate kuniti wale bo bekenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. E kunei ni ndua mana ya tini corona ni winua mana wasa Pasifika America ni to bireti kuna mate ngona hepatitis B. Ongo live like na kenara ni betobi sena to bi kuna mate ni nada se liver cancer. And then remendo kila ke sa te kwentiko. Na bakani sanga so tini kene bakata kila se symptoms bakabo ke sa mbimbi na mate. Mbimbi ngona kila mono bakani ke remember letter na hepatitis B. Peter mai kena telefoni 526 ono vituva 51 sesi koba na nondo to website www.sfhepbfree.org. Isando umbulu binaka. Dosen gay toki mai, endo binaka tu bangara. Iyo, nimbulo binaka. Kito singi toki bo sarangamay sa totokan dino Pennsylvania. May baka tumuli ang madoni turta na dadaka na tumuni wayway. Iya, kito sa mista ka saranga nakaka na wagabiti. Kito rongoda, nitugay kendo na stondo bulit kikenda to kakana. Iyo, na Fiji Cover Store. Ito ka sarangay limbori, nakakede tukina. Na Fiji Cover Store. E kauti viti mai voka boleka ka voka se butaka na bona nanu. Woli teki tukina na tinika, tini bulu makau, Taka's ice cream, na mateni, na ika na mbele. Yado kina chase ninguna ngona, na twisties na bongo kay na bean, kay na bungatali. Sangay lebu sarangana ngona kare ngona binakadina. Ngay ndolo bo talangango na nondato boutique. E woli teki na naisulu kante kilaita ni kina kay na daga dilinga karami soli mo ilaloma. Wei kemani mai Pennsylvania, kena vebu no wale kata. Erau talangani wakau tanga mai na nomani ota na telefoni se email, karatau nangai wakau tanga na nomando boli. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Nabari telefoni vitu seba vitu, wadi orua vitu diwa vitu ono, se bandu lima tolu seba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com. Nungu chisu nungu banua. Dorongode na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemada we California. Vima mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotelewu we kemando we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode ene Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vatamai. Radio Mbulando vata me kauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki pura-pura. Sema mai ngai você yani. New Ignitions Production.
Ana radio mbulando vatana vevaka maro take o asa mai sivito kenangona tolu ana rua sangavulu ka dio na miniti vakambula tiko ane veke menina sengai sama vo tiko mai kina dua talena nonde wasininga una ana kabi benaka ni moni tendendai ni ka rua sangavulu ka rua ni singa ni vulo me vakawa vakareta ka tiko nia na mathango matha tiko ni kena vakana numi tiko na sukuna day tiko vu tiko na singa vuki lulu ani mataka saranga veke mdo mai viti vakanuni benaka tiko ani na buku ni wakawakarau ke na songo ya wakambibiti kongo vi muni ke de sara na vuli oti mai na ratu sela la Sukuna Memorial School o ke lani o ni sa mangusa tiko na ke na wakarota ki tiko na songo singa tolu una gai wakamatata taka tiko ya ni na itubutuba iso e tiko na ke na marota ki tiko na singa ni Sukuna Day mai nonda ka wakatalanga ke na wakarota ki tiko na mbose lebu wakaturanga sena Great Council of Chiefs na tiko butiko na yani anu mbau na singa talanga ni mataka. Liusar na kai baka iduri tiko mai nonda kanda baka kota mai ndona yalo ma round na baka dengu ndona yalo ni baka nui nui sedava ni na ndona na mbaki vinaka weekenda na mbaki ngo libu na kai tu e matanda menda na kakalao ni kina ka tiko na baka nui nui ni na tosa vinaka kedi tiko na vika and sa navu tiko kina. Ia weekenda tau Amerika na songo ni Wulioti ni Ratu Selala Sukuna Memorial School and nonda tau AGM sena Annual General Meeting kana wakaidhuru tiko na moi ni mathango na wakarawai sarangango kena tukutuku matela line ngai sema tiko ngā mai kana kero na mai beital no tiko kina kena turanga na presidenti turanga na ita na presidenti ni songo ni Wulioti na Ratu Selala Sukuna Memorial School Joe Toka kero na mai beital no tiko ni oti na 5. Vike menina senga tiko ni se matata na dawasoti menda na nana makikina e na vuku ni nonda sota e na wakarawa yongo sore tike muni manige nana makitiko me kina. Sore tike muni talangana senga rongo da tiko na sota ngo ni ngai vei tukutuku ni takatoka yani kamerao ni ndalaki sota waka leo lebu. Mbaki sa oti ki toa ngwale kina ka Ato bati kongo na nungu rai and ni lewu tu na songo ni vuli oti kanta samai tungo Amerika samai didi tu na vono lewu ngo Amerika songo ni vuli oti ando kaya ni songo ni vuli oti mai na Ratu Selala Sukuna Memorial School en dondonu me songo lewu ndua baleta ni lewu na kornivuli e kornivuli ni tangane so tiko na kornivuli ni leo nga o te angai tiko tale na kornivuli veidurumaki tiko na leo na tangane ka veidurumaki tale tunga na India o irna India so na loma koea ondo tuku na tikina na Ratu Selala Sukuna Memorial School e to leo ndu tiko kina na itokei ka ngai senga walenga ni to leo na itokei leo talanga o irna na kila na sa bimbi toka na non rembaki o irana i tambangase ravuli o te mai so e ratou ia utaksaranga mai na wambuta na vuli mai na Ratu Selala Sukuna Memorial School ka sarmei wakai tiko talangango Amerika ke na nonra ni matubu wale ko e ondo kai kina na songo ni vuli oti na Ratu Selala Sukuna Memorial School in Dondonu me songo ni vuli oti levu ndondu ai yo koe ake wakau ni sengai rongoda Ni sengai rongoda wako andua na itukutuku ni sota na moni mathango sireti ke mni moni ngoleani dalaki sota nda veki lai Taliwe maruta ki talanga vi ke menina sa ietunga na vili niu e na visinga ve mathawa ngono vina kongo ni ngoleani ndali sota ndalaki wakaanga taka na vikai so erto sa wakaruta tu na leoni komiti ni songo ni vuli oti na Ratu Selala Sukuna Memorial School. Ia, watu kuna tiko yani ni na tekuvu tiko indona nonda VCCV andondono me tekuvu na matha sa oti mani levu tinga na ososo senga ni tekuvu rana nonda VCCV na matha sa oti. Ia, sana teko butikani ni koa na gai nona tiko na idhobi and koe sana nona tiko na kalongata ni oti ni singa ni vulongo na vulo mei wakasamataka ni na visa wakaleilai ke na nonda VCCV on gombaleta ni o wakasamataka ni nduindui na vanua e ndu tukina leo busara na vanua e nda tukina nduindui nda sema mai kona numa ni
Dondonu na idodhobi mena soli mena venga niti ke na vanua e tiko ki no koe ka na sana nona tiko na kalungata se sa nandonu i koe tiko na mandingi and singa na ngai tarai tiko ki na idodhobi sana tarai tiko ki na iadha ne wati wati ni singa ni vulongo koea e na senga ni se tukuni ya ni ki na ngo se dhava saramanda na idodhobi e na ngai tukuni nga na singa sa madhala ki na o koea e kalungata se mania se borobora dhava e tiko me ki na me rauni na venga niti ke na vanua e tiko me kina o koe ka na nona tiko na idhobi. Ia, beisi sivi ango, au ke retu ngā moni nge mbito to ngā mai, ni volato ngā mai na dhava na no moni Sony Taro, e na nonda Taro, membala te tiko na beisi sivi ango na Radio Mbulando Vata, na Taro ngo, na porokaramu dhava, e ndo waka idhori tiko na singa lotu levu. Porokaramu dhava na nganrewa moni dhavuta saranga mai na dhani porokaramu ke na ngauna indorongo dhikina na porokaramu ya e na singa lotu levu na porokaramu dhava indorongo dhitiko e na singa lotu levu e na Radio Mbulando Vata ninge valatonga mai na nomoni Sony Taro ke wakao ni senga ni via vola mai e na nonda vata vatongo na Radio Mbulando Vata ranyo ninge inbox nga mai vola nga mai via wakota nga mai una vuninda kua se nimbita mai vi pedeli na novo o ya na nonda VCCV tiko ngoa na tiko ngoa me laki a dhawa sara tiko ni wati ni singa ni vulongo na vulo me sawatonga rosa nga vulu ka 5 na miniti me vana ka loko e na Radio Mbulando Vata waka mbula tiko ya ni na sere kata ravongo ve nandua mbula vinaka nandua vinaka dua manda ve sawe waka nuni vinaka tiko ya ni ve kemdra ki mbumbu Joe mai Petaluma wakata nga kina ve nungu tau Emily Dean mbula vinaka mai tau waka mbula talitunga ve Winnie Kasion da Muni ni mbula vinaka mai mulo nandi vinaka na sema tiko mai na kavini koa wakambula talitunga ni ve nongundauve maliana ngone mai tumba mbula vinaka totoka to na na tostoso e na tomba levongo San Francisco wakatalanga kina vike mndo na sema tiko ngori mai na Zion Shopping Center mai tavua ndo mbula vinaka Solomon i turanga me muri wakambula talitunga ve nep na itau vinaka wakalevu na sema tiko mai arto sema sar tiko mai tau nanronga ndo mbula vinaka eta mara vinaka na sema tiko mai na kavini kua keke mndo talanga na sema tiko mai na yatu kuka ndo mbula vinaka tori katinai Kingsland vike mndo mai Midlands mai Englandi vinaka na sema tiko mai na Bambutu Sambong ili butu vike mdo ngore sabi tambaka na kaloko bula vinaka Kingsland bula vinaka Semisi Tamanivalu vinaka na sema tiko mai na kavini kua o wakambula talitunga ni velitia Tubakawa vinaka na sema tiko mai na singa levu ni kua sa ni wasotiao ya sa kavi tokango wakavi ni moniti singa levu tiko ni tu city vike mdo mai nonda wakanuni vinaka tiko yani wakatala kina ve Isimeli Koso ni mbula vinaka nep na itau vinaka na sema tiko mai na singa ni kua wakatala kina ve Peter Francis vinaka wakalevu na sema tiko mai na Border Town mai New South Wales ke Victoria Australia vinaka na sema tiko mai wakambula talitunga vi kemni na venga ravi tiko na viva noa ni venga ravi so se mani longa ni udhava ni vili ni tiko kina na kavi vinaka ni moni tendendai wakanui ni tiko ani ni lutu tiko ni vili niu na vi sere so wakatangi taki tiko ani na Radio Mbulando Vata.
Wakailavo and a Vagarobuka. Radio Bulan do Vata San Francisco. Mekauti Kanda Vatamai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you a basic education on finance. Kaya bakay, longa-longa binaka may sana kandua, sana tiko binaka talangana kena isaw. If you are thinking debt, you will attract debt. E na rao ka lang nga ni tos na siya na kemisaw, na baka na ibakatangan na yan din ni Nomutungo. Rangoda na imbalan-balan ni Vaka sa Mango kinabunga tala na nonda programa Waro Taki. And ono na kaloka na via kami ni Waro Muka vi kemado ya Amerika. Doon na kaloka ni singile ni Waro ay vi kemado may viti. Wakailavo and a Waro Muka. Rangodi kina na nonroy Vaka sala na Canada and a vika Wakailavo. Radio Bulan do Vata San Francisco. Mekauti Kanda Vatamai. Andre na buke ene kena semi na libo seneges kita urani bukiku girita mai na empower ena onurua ono saiba ndua liwa ono Navabe kumarota katiku. Senga, esan dondi na namaraw kinabuhay vingli wo wakila. Balata? Kesa mani kadhibi na nongumbula kimundo sana senga nilenga. Doon senga talanga ni rere walo masemundo warakati ko nila wundrang-reng. Balata ni swada kabatu na nongu life insurance policy. Iko na kamu to wakatapya. Sa tumumantanga na numundrang ay senga to na nantutupepa. Sa tiko na mate, si senga na pepa, senga na lenga. E si rawa nga ninduwa na nongu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kambani ni life insurance ka nga niti kenda vinaka na itoke kanda sama ivoga tiko-tiko ngoya Amerika. Rawa-rawa sara na bawa leo fomo. Text mai kina vasa iwa walu vandua, tolu walu lima, ena kena ituku-tuku matailalai. Yavalata, deo nangai valata, ena radio bulan dua vata. Wei talono te kina na bika membaleta na nondong bula, mai wei ira na kena dao mai na tambana ni bula so. Nasi, na puni wai. Rangoda na bana kaloka na wei kabili tu city, ena wei to kone ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kambani ni life insurance kanga niti kanda na kaiwiti Amerika. Ongo na Radio Bulan do Vata San Francisco. Mekauti Kanda Vatamai.
Tatoka nei tawi se roi arto mai. Kau te kenda tiko ani wakamalua e nei kawe ni moni tendendai nei karosanga vulu karoni. Singa ni vulu mei na i laulau na kambani. Waka nuni vinaka tiko ani se vingana vanoni se ama tiko mai kina and na kawe ni kua nui taka ni mbula vinaka tiko nui taka talangani rongo vinaka tiko ani na mbioli waliwa ni radio mbula ndo wata ndo ndu tiko ana ni to kerker ke wakao ni senge se ama wau tiko mai ke rauni uninge wase tiko ngai ani na nondo wata wata ngondo na like ndo na share wakatalanga kina na ni to Instagram ke rauni uninge muri ke to tali tiko ana Instagram ke na YouTube channel ndo makasara na ndo na webu ke lewo na suli tiko ni oni ndau tali taka tiko na nito programo like ka wasia tali tunga yani na nonda programo na visinga nonda visisi vinga mai tiko vutiko ngoa na kavini kua o ya moni wakaritanga mai se dava na nonda programo ndo rongo di tiko ena via kavini lotu levu dava na yadani programo ndo rongo di tiko ena via kavini lotu levu na ngauna dava na vida na kaloko ke na yadani nonda programo ya ena via kavini lotu levu ke waka ni ke lana kene sau ni taro ya ni ga imbita tonga mai wala tunga mai na nonda wata wata ngona radio mbulando wata se rau talangani ni imbita nga mai na messenger na nongo messenger una wuninda kua ka wakatalanga kina we tupe rani ni imbita talanga ni kina na messenger pedeli na novo ya ke bakau ni beba ke tavi senga tiko ni una tukone ani na dava na kene dovi o ke la ni na marotaka na kene dovi ke vakai sana mani ndonu i ke mani na mandingi na ngai madala tiko di sa nona tiko na kalungata e ne goto tini singa ni vulongo na vulombe o ya na madau katung madau ngala kumai leka walitunga na nonda vi sisi viongoa ni sa totolo walitunga na ngauna wakanuri bina katali tiko vikimni na sa mangusa tiko ngori na songo mai nonda na kena wakanarumi tiko na sukuna dei ka wakatalanga kena vikimni na wakawakaro tiko kena mbose lebu wakaturanga sangi tiko buta kitali tiko na mbaki ungoa ni sa weti vida wata na mbaki laki wakaidhuri tiko na yandu turanga mbao na tiko buta kitali tiko nga ni mataka. Ya, dona tukutuku o wakawili ke tiko dona italano o wakawili ke tiko na numa vi o asia tumatanga yani so na ngau nandando senga tu ni kelana da mendana da kava wakambimbi tiko vi kianda na eroni kai vi kianda matangana do venga ravitu verna tambangase ka wakatala kena vi kianda na wakalubeni se vi kianda na do venga ravitu verna ngone ke sombeka tiko era senga tiko ni se balubeni dona ka o mani o wakawili ke tiko dona tukutuku ya mani ono numa me wasia tumatanga ni kina rauni na soli wakasama tu goe na kena tukutuku goe baleta dona scientist dona do wakandindike o te asarangai wakaidora tiko ira na wakandindike wakayangata ki tiko na wakandindike ngora wakaidora tiko veira na ravete vida tiko na wakame vida tiko na kumkumuni ravete sangai Dui na ka e soliveira, dui na ka kana e soliveira na ravete ngo, dui na ka kana ka e randui talenga o ira na we wakanitiko, we ira na ravete ngo. Dona ka e rasangatiko ira na ndau wakandindike ngo, mera na reida manda e na wakadava, na nonra i tobo, na nonra mbula o ira na ravete, e na dui ni ka kana e soliveira, ka wakatilinga kina na kena o ira ka rasolietiko, rewe wakanitiko vira na i laulau ravete ngo, e na visinga. Ia, o te asange mai lurai na ngona sa o te kina na nonra na kilain do tiko ngana ngau na ero ni vida na vula vaya e ra wakanitiko kina. O te asange mai wakandikevi na nonra i tovo ni mbula. Ange lurai ngona ni o ira na kena vo, e wakamera endua ngana kumkumuni ravete endua tani wakandua na nonra i tobo ni mbula e waka e lura ni ra mbula e lura talanga ni ra wakamera marau lewa na nonra marau ka rave maliwa i vinaka o i ra endua ngana kumkumuni ravete na kena vo e endua tani na sengasoti ni vinaka na veka e kune vera na nonra i tobo ni mbula nonra i tobo ni ve maliwa i wakamera rarau talitunga na ken rai o i ra na kena vo tali ni ravete. Ndonga na kumu ni ravete ngo sartonge reda o ira na do wakdidi kersange reda ngono ira ni do tani wakandua na non reto i tobo ni mbula, non reto bi maliwai ka wakatala kena na nylon reto wakarto marau wakalebu. Ia
sartonga e wakandi ke vira kede. Ange sanga tiko ni ratura ra o irando wakandi di kengo na dava manda e ndui kina. Na dava saramanda en dua kina o ira na kumu ni rawe tengo virtongo sanga e kuningo no tia toreda na kakana senga wakai toto wata keda ngana kakani solivira na ngauna na vanua e ratiko kina na kena katakata se na kena matamatae na temperature e toto wata kedenga na environment e toto wata kedenga veira kede na kumu ni rawe tengo na ndui kumu ni rawe te ia sange nduanga sa o te arto ira sarange senga tuku ni rakila na dava manda e ndua tani wakandua kina na nonra bula o ira na dona matangali tona kumu ni rawe tengo o te arto sarida kede a sarasin kila na dava sange lako ani na nonra rai ve ira karaviva kaniti ko na visinga. Gelora eu na viva kaniti ko na visinga wakasamataka ni ndo daka na wakandindi ke wango e tutalanga na itamba se na video cameras me reidira tiko tambaki tiko na visinga tambaki tali tunga na livi wakani. Gelora ni oira keda na kena voya e relanga yani wakanga na merangara tunga ndo ni tabi wakadaka relanga ni rabi wakani sa ko sartunga ya. Ya gelora oira kandua tani wakandua na nonra mbula ni o koe wakani ratiko, koe lako e ani e wakai sulia na nona ngauna, na nona loloma, na ngone wakani rakina, e marau takatiko koe na nona wakani ra na kumkumuni rawe te ka wakani ratiko. E ndua tani, she spent time, o te angai wakame kebetira, sonangona kebetira, e wasavira, wakame, era tukuna ni o koe wakarita kandina virango ni na nona lomanira. Kawai wakaliwo koe, senga walengani langani li wakanitunga, e kawai ndina na elona na nona laki wakanitiko virna rawe tengo na visinga. Yana sartongi reda o ira na rangi reda na ni wakandindi kengo, ni kandundoea e ndua tani ndua, mai na veka kede sara na factors ka tu vira na kumu ni rawe tengo na kena ndui kumu ni rawe te ortongango o konga e wakanitiko e ndua tani wakandua na nona kawai vira ka laki wakani ratiko e asange tuku ni gona mikena na ni wakarita kia e toto wata sartonga ve kianda na tamata e na visinga na nondando garava na nonda i tavi wakatakataka wakambimbi tiko ve kianda tō na mai caregiving tiko ni leo ve kianda tō na sa ngole mai ngoto sa adho mai merika na takataka tō me dakawatongo na caregiving tamai ve ngaravi tū ve ira na i tambangasi ia na kai roni na ndui kina na nomu ve ngaravi au ke la ni wonga ve kianda tō talangato sa na wakandina taka ni ke la wakalewu sa na ngona da tō lako ani menda li visa menda sa nduambeka enda laki visa sumitaki enda li relieve taka ndua ia o tia ona ngai re tiko sona ngona ni ndui bakali lai na nonra e bakaro mai na buini ngoni vikenda e so erando tuku na saranga mai o talita ki kombala tiko lako mai ko kendur vital noa dormi bindren rabaki o kaya ai senga ko sandu langa mai do dur tunga o wakandina ndina taka tiko yo yambala tini tiko so vikenda enda linga rabatu na daka sa kua sarangaya baletanga ni ndona daka sa tiko ro ndona daka sandelinga raba sartunga ni ndakela tiko san ngona daka e senga ni tiko vikenda na yalo ni kawaindina sena lolomandina menda kela you go that extra mile ninda venga rabitiko vera na itambangasi o wakasama taksara na vida na mbaki sawati au me venga rabituna dona buiningone mai San Jose dona buiningone ko living rabitu boa gai ko sa mbaki vitu sanga vulu kalima na ngono living rabikina bikoya buiningone ko ke America lolo ia na ngono ngai lako ni kinea kero satu kuni me via dona daka tungo mo ke kai ko senga lala tiko mo lako li tora ke kai ko seven wangara daka tiko ia ngone o wangara daka sartonga kina au sama ni lako ani ngai tukuni via ni kona marama e daka tiko kina marama talanga ni marama ni Afrika o kero vi sivinga vango e mateni katumba gona nona sa
Wa kusa koe me sa lako ia au ge reda wotu wa ni dona kana nona rarawa senga ni maruta ko koe na nona sa lako ia ke ro visip ke ro senga mandanga ni Vivasaki ia o ia ngai tiko nungu wakasama ona numo iau ni dhato koe ni sa tukuni ani mi umai visusumitaki o iau au senga ni turubina ko iau na dhava e dhiangu kina se dhava sa tukuni ani kina vio mi u lako mai mi umai dhaka matai ni singa karo ni singa au sangai reda na wuna e rarawa kino koe ka umai susomiteki koe na dhava e sa vakusakustalanga kina na nona sa mbiu baleta na mbuiningo ni ulinga ravango e sa mbuiningo ni nre dina na bula wateki koe na vingaravi na nungulinga ravi koe ni ngona mentally viso teki koe kina vango e anda wakasamatak sa wakawida e au ramba dua mena ki ngui romba bilingi au na linga ngu kan ranra kusi na nona ndu me sandu kanrubi o mai na lingana ndu bina katoko me mbalabutonga na lingana ita kukuni lingana sanga ndu vei kanru talanga o koea kasiviti mai wakawida ia na nrenre nimbula i tiko wana mbuiningo ni ngu giritha ni ndona kana nona dhunru wakasamataka na nona ndu ni watu au koe na elona o koe dementia uira na sa do ngui leather tu gai tukuna via orto na agency ko li dhaka virto ro kuni sarava indona alo me kuni na TV na alo sarava me comedy me kanga ni monrubi nrenre baki na kanga me rani na baka nrenre koia waka maru teki koia ro kuni sarava na news kuni sarava indona alo e dhaka kina na bosa dha na vivala se na vivana vanai me no violence me kiro reda na TV comedy nga anga na ka me kiro sarava tu yo sang tu nindona ka viau bele tau do talitaka na comedy na sarava na alo lasa I just love to laugh o sangai li reda tiko na nona bula na maramango nrenre wakawida wakasamataka na matei ni rona madhao na nungu living ravitu wana mbuiningo nengo o tangi tunga na visinga sangai tunga na nungu wakasama I need this job o ortona lubengu ertutu mertu kana rona nungu ngasi ertu wakararavi kevi tu mai biau au ngandreva na dhaka ngo sa senga ni via livangara dhaka tale ngai vinaka biau ni kiro tikoro tau ruanga senga talindu e tiko patiki kirau tamani vali levu na nona vali na mbuiningo nengo au sangai wakasamtaka ko ngai sa nungu dhaka tunga na masu au sa masu laki tiko ngami soli biau na yalo na wakasama na dhava miu dhakava miu rani kiro bialo ni kina mbuiningo nengo o tia ngai wakanga misangai votunga me veau ni urevi koea ni rando lako mai era mai veisiko vi koea gora mai veisiko tiko ngo ira na ngone vuli ira na nona ngone vuli rando mai veisiko tiko voa ira nona ngone vuli ira ngone lebu vira ra kabula bula yo ngona mbuini ngone kamirika lolo yo kenda da sa kila tiko kenda na kila na dynamics se na non rando ave mali wai tiko irango ya o sange mere tiko ni irango ra lako ani ngone bula bula erli visiko batike na non ritumbu era lako ani ra be marutaki dina nga ni lebu na ngona ko sa ridir tunga mai kila sa senga tuni kila ko o dingo yo ira ra lako tunga ni na non rakawai tiko boa o sangai turarau mo tia o sangai do batarungira o ngai turarau iki ani mbuiningo nengo e angasi ni vuli liutu e nandona korni vuli e nandona vanua mai San Jose karandu tunga kina uira na wakailavo Willow Glen vikam ni na kilatiko na vivanua e so mai na San Jose South San Jose Willow Glen e nandona vanua e aritunga kina levu ratu ikia e ra wakailavo ka angasi ni vuli liutu ka nandona korni vuli ikia na mbuiningo nengo sangai ratukuna ngona ni o koe e bukei ra wakalivu na ngone o wakambimbio ira na ngone ra senga ni dobe maliwa i vana katuke na non ritumbu rando sota kaitu na rarawa karando lako mai vuli o koea e mai moida wakandua na non rambula na non do kawaitakira na non do lomanira koea o ira wakamera lako mai ngoa mera mai viso somitaka nga o ira na vikaya wakai dhorbi ira na mbuiningo nengo na nongo sa kila rau ya o sangi tora rau kina na mbuiningo nengo behind that violence watiki na dhunru and the kabatubi ona visinga is a beautiful person, is a beautiful soul. Na kau sange dhakava, o sange wakatawuli da vea o miundo mokoti koia na visinga.
hage de kilatu na menda lakani menda mokotira endo tani na it's just a good feeling na kausange da kawa ya visinga ona mokoti koa visinga ona tukuna wani lo mani koa do wakasamataka sona wasa rongo vinaka meu toda wa meu waka yalo vinaka te koe kina na nongo sa teka wo meu viso takatiko na nongo i toto ni wasa wa sange viso mai kina na maramongo me dhapa nango nongo i mbiumbiu mai kina na dhaka koe ambale toa ngani kitu senga ni veimalu i vinaka kirato na agency ke rowe mo siti tunga ke na buini ngone ngo sa mai ve sau wakandua na ne roi tobo ni ve maliwai sa ve moni madha me ndo mbiumbiu sa senga ni ndo tali tako koe ndo rarawa tako koe ni do tani na tobo ni wakarau vengarawe ndo soliwa na moni madhawa onge wakandina ndena takakina na nongo mei wakawili katiko na kenrato i tukutuku na kenrato i talanoa na rawete ke na marama kando wakani rato tiko liendina na kawai na lolomandina senga walenga ni redo koe me ane nduanga na dhaka she went the extra mile unanuma mi vinaka biu mai wasenga ya ni me wakani ndo vengarawe tu na vevanu ni vengarawe so senga walenga vi kenda tona me venga ravitu ver na tambangase venga ravitu mandanga dona ka ukila mai viti dona ka tondo wakandina dina taka wakalevu so rasa taka tiko e valni bola endo tani na non ritavu ni venga ravi waka me waka sama taka tingo ndo lakuani mendale da ngandreba na bibu ke se mendala lakuani na valni bola so ka tu na vika mendale garavikina endo tani na non rabosa tautoni bosa mai o ira kara tiko mai sana kandua o ira kara vaka tiko se ravinga ravitiko na vivo no ni vinga ravio ya kauni taka ke wakau ni sema tiko mai na kavini koa ni ndui ni sana visa wakale lai na nonde toba ni vinga ravi menda kelatiko ke wakai sengu ira senga talanga no daka se vadava ni taka ni na soli waka sama tiko ya na kavini koa sami siva tonga na vai na dio na miniti waka nuni vinaka tiko ya ni vinga no ni sema tiko mai kina na kavini koa ndombula vinaka Elizabeth tiko mai Yawai. Tiko mai Hawaii, Yawai. Ndombula vinaka. Mai keli ndawai vinaka na sema tiko mai ne kavini kua. Naka wakalevu mai Nandi. Ndombula vinaka mai Nandi. Bula vinaka manoa kanade. Vinaka na sema tiko yani. Sema tiko mai New Orleans. Ndombula vinaka. Wakatelanga kina vihela. Bula vinaka sister. Thank you. Wakanuni vinaka tigani vikimdo mai Seattle. Wakatelanga kina vi Isimeli Koso. Vinaka na sema tiku mai na kavini koa. Semi rongida. Mbula vinaka. Wakatelanga kina vi Cheli. Mbula vinaka Cheli. Sandinde. Unitaka ni nandona singango. Mesember na mantai ni sing ni sudu mitu sa sotai. Se vadava. Wakambula talitingani vi Mateo S. Lumbi. Vinaka wakalivu na sema tiku mai Tonga. Na kavini koa. Wakambula talitingani vi kimdo na sema tiku ngori mana atu kuka. Wakanduni vinaka tikani. Wakatalinga kina vi Penny Rokondiva. Ndombula vinaka Penny Sandinde. Unitaka ni mbula vinaka tiku vimbeka na vono sema tiku mikina. Wakambula talitinga vi Simeli Mbola. Wakanuni vinaka tiku yani. Na Ukutalangani venga ravi vikimdo mai Petaluma and I kavini kua vinaka wakalevu wakambula talitingani ve Ilaimbola mai Lepanoni ndombula vinaka na sema tiku mai Lepanoni and I kavini kua wakanduni vinaka tiku yani nanuma tingana non the VCCV sema tinga mai ke wakaoni adalata na nungu wakamadala taktiku yani na non the VCCV and a radio mbulandu vata sa sivatangana va and a tini na miniti.
Isang bulu binaka. Doon kay Tukimay, endo binaka tu Banggara. Iyo, nimbulo binaka. Kito singito kibo sarangamay. Satu token dino Pennsylvania. May bako tumuli ang madoni turta na dadaka na tumbuni wayway. Iya, kito sa mista kasarangan nakaka na wagabiti. Kito rongoda, nitugay kendo na stonda bulita kikenda to kakana. Iyo, na Fiji Kavasto. Ito kasarangay liubori, nakakede tu kina. Na Fiji Kavasto, kau te viti mai vokaboleka ka voka se butaka na buana nanu.
voli te ki tukina na tinika, tini bulu makau, takas ice cream, na mateni, na ika, na mbele, yado ki na chase ningunengona, na twisties, na bongo, kay na bean, kay na bungatali. Sangay lebu sarangan ngona kareang ngona binakadina. Ngay indolo mo talangango na nondato boutique. E politiki na naisulu kanta kilaita ni kina daga dilinga karami soli mo ilaloma. Wei kemo ni mai Pennsylvania kina vebu no bole kata. Era talanga ni wako tanga mai na nomani ota na taliboni se email karatau nangai wako tanga na nomando boli. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naboni taliboni vitu seba vitu wadi orua vitu diwa vitu ono se vandu lima tolu seba vitu diwa rua vitu tolu se email kina fijicoverstorepa@gmail.com. Nungu chisu nungu banua. Dorongote na vima mani ono kina vitu ene kabuni bugululu we kemada we California. We mani rua ene kabi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemando we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongote na Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Bega ni pais tegi tigo na numulore na buku ni smoke check kita urau ni buku iko. Girita mai na netu team ni Empower Team and Southern California Pacific Islander Community Response Team mokuneki na nabibu kabagai labu kasenga ni saumi. Giri mai ena ono rua ono saiba dua liwa ono. E levo tu na bima tangali life insurance e Amerika. Ka levo talanga na kena idu. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e nganiti kenda mga binaka na ito kay kanda sa may mga tigo-tigo na buno levo mo. Kaya wala may wangande, so sa may mga tigo-tigo tunde. O dami matutiko sa sen. Raw sara na mga levo. Katigo talanga na ilawe maruroy. Lincoln Heritage Life Insurance. Nakamba ni dondo nga ito so mo na claim. E na loma ni rosa nga bulu kabana ya ua kasama ni ata na lenga isang oti karuan na yang baki. Siko mo na website ka tokogori sa text by kinabasi ng walu 812-tolu-tolu-85 e na kinay tugu-tugu matay na lang. Lincoln Heritage Life Insurance. Ongo na programa Warotaki man Regional Pacific Islander Task Force and a Radio Mbulando vata San Francisco me kauti kenta patamai. And Radio Mbulando vata San Francisco sa sivitang na vai na rua sanga vulaka vana maniti a kavitiko ni mo niti na ika rua sanga vulaka rua ni singa to Amerika and tomba levo go San Francisco nduin na sana ki to mandanga Amerika nduin to na ngona visivitiko na tolu na ya ua bekito ka vakatanga kina perto mai Pennsylvania, New York, kena ve sai Amerika taliwa ya kita vi sibitiko na tolu na ya ua sono banua kita vi sibitiko na rua na ya ua sono banua na ndua na ya ua yan ken bakaita mera tu na banua livungo na banua Amerika yan to baka binaka tiko ni rawa ni damai dua bata tiko damai berongo din domo tiko na nonda bata batongo na Radio Mbulando bata me bakanga na ken baka rawa na be kabini moni tinda o mai rongo di tiko ni kina na be kai so erto baka rutaka mai na Regional Pacific Islander Task Force goendo ni songo tondo we toko ni bakalebu we buke bakalebu and kena didi bakitiko na Radio Mbulando bata ken ando mai o seiti ko yani na we buke so mai na we tambana ni mbula so ken we tambana so karando we bukitiko membaleti kenda tona ngole mai en we matani tuvaka mai na wasa Pasifika kenda to samai bakitiko and vanua livongo Amerika e na buku ngona ngani non retondo sa sanga tiko retondo bitoko ni tiko mai membaleti kenda na itoke ka sa mai bakaiduri tikinango baka kito mai nabu tikongo baka rotiko and na imatai ni Fijian Health Fair Ministry sena Fijian Health Ministry Fair kana wakaidori tiko ena wakarawai ni ka tini ka vitu ni singa ni vulo tune. Au ke remo ni
Vito toka ni vangalala te community ko e na singo ia vikimdo e California. Visureti ra ramba tu ni ngongo e vakatamba kin dua saranga me baleti ki anda na ituke. Kenda na kaiviti kanda sama i vakaitiko te kongo Amerika. E leo sara na vitambani so karna tiko yani e na singo ia. Vakatoka itiko na Fijian Health Ministry Fair. Kene mata itiko ka vakaidori te kongo e California. Ni taki tiko, sa tiko talanga na itubutuba mena laki vakaidori talanga indua mai Sacramento and Lomani Vida na pula mai ango. Te kupu mantango i California i weekend to e na Bay kana vakaidori tiko ia mai na Tolu Rua Saiva North McDowell Road Petaluma. Ni wasoti au Tolu Rua Saiva North McDowell Road mai Petaluma. Go me baleti kenda to ke tiko and Bay katanga kenda wikim do mena Sonoma County, Marin County. Wakaidoro tiko na Wakarawai na ikatika vitu ni singa ni wolo tune te tiko na tinika ndona kaloko na mataka kena tolu na kaloko e ne kavi. Tapa soti manda na wakaidoro kina. Seo dei so te manda, e na tiko kina tambana dawa so te na tiko e ni kina, merna na laki venga ravi tiko pe kianda e na singo ya. Matai tō wakaidoro talitunga kina na i songo ni Marama mai na Petaluma Wesleyan Church. Songo ni Marama mai na Petaluma Wesleyan tō wakaritaki dhaka ni linga talitunga ne singongo wakaidoro tunga na bono watanga o ia tō na wakaritaki dhaka ni linga tiko kina leo sarna ka tō na boli taka tiko kina ka wakatelanga kina na kakana na leo sarna kakana na boli taki tiko kina bambuta na barbecue na idoni tea na boli taki tali tiko ngā e na singo ia karato wakaitavi tiko kina na i songo ni Marama ke rato talanga na turanga rito na wakaitavi tiko na kena wakarotaki ka boli taki tiko na kakana wiki antenda nango leani ia na Petaluma Wesleyan rato na wakarotaki tiko ia o tia sangai tiko ia ni na witambane so membali tikenda na i tauke karna vivuki tiko ratuba karau mera vuke kenda weekend to na sembera tiko ni laurai wakabuni wai gona ngona me to ngole ani kina mera ni le tiko bu tiko na nanda tolo re wakabuni wai dona kai do vital no teki bakalebu o ya na kena bimbi ni nanda laurai wakabuni wai ke la weekend mai viti to sandu mata tunga weekend ya roni kai na be mbaki sawoti do mata tunga me to sambadanga sa tinga na sambimbi na mate to sange kutikenda to ya ni valimbula o ke la na ngona talanga go e sa lebu sara na songo na vitambana nimbula so era sa kila era sa andre vitiko ka sa be vakongeti talitunga e na non dala ko ya ni dala kilurai dinanga ni sembera ni vetali nda satu matitu se senga menda selilure mandanga ni na vukunga ni kena sangaitiko menda sasambai rautu leuna kairo ni ndana dakaba menda na sasambai tu ena kena rawa ni vitobi mai na be mati so baka bimbi tiko na mati sureti so kongone bimbi kina weekend to na samaitiko ngo Amerika metongo le ani to laki vakanga takana vengarabi na vakarota kitu en singo ya singo vakaroa ni katinka vitu ni singa ni volochune veisureti raramba ka kitona vital no tiko ni kinango me laki ado basar tiko na madao ya ne katinika vitu ni singa ni volochune wakarawai ne katinika vitu ni singa ni volochune erna tiko ni kina na mai na tambane so ka rauni na lori talanga kina na ndalingamu ke wakai sa senga tiko ni vinaka na nomu rongo dhanaka o wakilani sa via wara tiko wakalilai goe dona ngona menta na lako ya ni dale lure kina rau ni sa teko bo saranga ni kiana le lure na dalingamu ka rau talinga ni na kilai na dava ibe na vanua viso tina vanua rau ni kona le lure kina ertu na tu talinga kiana wakailisi merna vivu kiana tambano ya hearing aid ke wakanda ngandreva na i rongo ya na vono vinaka menta tuna li teko bo kina ko ya ka wakatelanga kina ertu na tambana kartona laki reide tiko na roni na lelo rai tumbu tiko na munra se senga lebu tiko na suka se senga na be kabau ya pakatelanga kina na nonda dhula na dhula ni tata robi ni matitaka se na flu shot ko ya ertona tiko telanga kina na kena pakalisi ka pakatelanga kina na mate ka sakile tiko sa konei tiko pakalibongo ni sa be
tobi tiko bakalibu weekenda mai na sengwele ngā weekenda tōna ngole mai na wasa Pasifika. Wakatala kina be ira mai na be matanitu waka esia karasami waka tiko ngoi Amerika o ya na hepatitis B. Na hepatitis B na kai wakandomo mbula kina ni senga ni kilai na kena symptoms. Senga ni ndo na kena i wakatakile kila. Ke waka e sa tobi kutiko ona senga ni kilai ni sa tobi kutiko na hepatitis B. Baleta ni ona senga ni o wakilai ndo na mbada. Yeah. Ana o tia vida na embaki, nange lakolako ngā kila sonongona, and then the rongo de so ni ramate e na cancer ni na liver cancer. Kila undu rongo de mbaka na cancer ni ngada, and tuku ni tu e o koe da be tu ko na cancer ni ngada. Yeah, e o baka samata tiko na liver cancer. Go Lorei talitunga ni sa toso daki tiko na kenda i wili na tobi kenda na matingo na liver cancer. Waka mibi tiko vi kento me na wasa Pasifika. Gainda do rongo de so ni tobira na cancer. Iyo, enda ge kila ni uira sanga ni do waka tabako Baletan do tuna do waka sama do e liver cancer, se lung cancer baletan bek ngana na waka tabako do ngunumbia Ya, ngo ke waka rongo de ndua e mate na buku ni cancer e sa rani kuna taka saranga me kia rani na kila ni a riri tubi ko ituku mai na hepatitis B. Hepatitis B e sanga ni ona kila senga ni na laurai waka bosara ke waka malako ani malaki waka ndikevi kena waka ndikevi na matengo sena teste hepatitis B testing. 5 miniti na malabu ni kena turi na testongo kartona tiko talangani kina na waka lesi mai na SF hepatitis B free and tona tiko ani kina na singo ya ke waka wela ki waka ndikevi talanga se mona laki test and hepatitis B gona binaka mona ngole ani kina tona tiko talangani kina na waka lesi kartonga rawa tiko na cancer ni wawa se na colon cancer na dhambeka na kenda mbimbi sa kunei tiko waka lebu ni lebu na lakomai na wasa Pasifika e vitu ko beira na colon cancer sena cancer ni wawa ka e totoka kinango ni do ko sartunga ni bakataki kila ni wawa o tia sanga tuna bika so e raunin dan klasa ngona nda wakilani sa mos tuna kitenta nda gaisanga tuni kila dabe mosikina go e rauni ona li reda na wakataki kili ni wawango ona ngai kila na daba esa raunin ngai wakaimbali biko i kombekango e do mos tukina na kitengo sona wudela la sona mbola la indo kunde na nda wawa na polyps koya ke waka ona la ke wakandi kevi and kena do wakandi kevi na matengo na colon cancer waka na edana tiko na colonoscopy na rawa ni na lakindi kevi kina ka laki kautani nambo ka tumbu tiko na lomani wawa e rauni ona no muisa sambai tiko na mate sena cancer ni colon sena cancer ni wawa baleta ni sa toso daki talitunga na wili ni toke se o kenda me na wasa Pasifika wakatala kina o ira mai na matenito waka isia ke ira talanga na kai Amerika lolo e konei ni lebu beira tobira tiko se lebu be kianda e tobi kianda na mationgo na colon cancer manda endo tukuri tu i liu ni kila me ke pakai kusaimba kili masanga vulu sandondo no mona ngole ani vivuni wai mo laki kerewa me sao laki ndikevi na mationgo na matini cancer ni wawa na ken ndikevi abakatoka itiko na colonoscopy do tukuri tiko mo saimba kili masanga vulu if you're 50 dondo no mo sa lako ani mo laki ndikevi na na wakindindiko ase na na colonoscopy. Go esa rongo tiko mai wa rongo tiko na news na vida na mada sa oti ni aro wakata rongi tiko rona marama. Rona marama go rosengi ambaki tolu sanga bulu kalima. Wakasama tango mande ambaki tolu sanga bulu kalima, never too young. Ka tobi raungo na colon cancer. Ya vi tal no texar tiko pakalibu be ira na tambana ni bula so baleta ni do na numi tiko ni ambaki 5 sanga bulu na ambaki ndondonu mendala ko ni kino mendana la kindike vi ngo seng sa to sumbu mai na ambaki ni bula ke sa ambaki tol sanga bulu la kodake sa ndondonu mona ngole ani vivu ni wai mali toko no bua rambeka ni baka durbe au na colonoscopy sena kena ndike vi na wawa baleta ni
Kila, ni o sanga me o waka kawatu e sona ka mo rani o na sasamba i tukina e na vi mate so. Io, ia, o ira e songa na waka ilesi songa na tambana, karana tiko e ani e na singa ka salo kudi tiko e ana, ka tina ka vitu ni singa tune, wakarawai, na ka tina ka vitu ni singa ni wala tune, e na tiko na Health Fair Ministry e na tiko na tinikandoa na kaloka na mataka ki na tolu na kaloka na kavi e na ngaimbituka nina ki na tikindua e na nonda watawata wakaithuri tiko e na tolu rua saiva 320 North McDowell Boulevard mai Petaluma wolek sara raura sara na kia na nika wakanda didi dhaki tuka ni vango mai na mai San Francisco mungole dhakiani se Okalandi ngole dhakiani exit e na Washington Boulevard wolek a toka ngai kia seng so tini awa i loma i to toka na vanua kana wakaidhuri tiko kina na Songongo e na singa wakarawai ne ka tinika vitu ni singa ni Wolo Tune. Mai na tinikandoe na mataka ke na tolu na kaloko e na kavi. Wakai tabi tiko kartobi to koni tiko e na ke na mai mbiwata tiko na nonda Songongo se na Fijian Health Ministry Fair na nonda na leilo raingo. Ke na ve katale so e wakaruta ki tu e rtobi to koni tiko kina na i songo lotu e so. Me waka na rto na songo e tolu na ke na nivou e rtobi to koni tiko kina na ke na nivou. Wakatelanga kina rto mai na Petaluma Fijian Ministry, ken Petaluma Wesleyan Ministry, Radio Bulandua Vata, ken Regional Pacific Islander Task Force. Gorina vi songo so, karabito koni tiko na kenan biwata, na nonda laki laurei tiko, en vitambani so, mai virna wakalisi mai na vitambana nimbula so, ngandrebi wakalebu, mentongo leani da laki wakaitabi kina senga nindo na kai somi. Obi wakande tanga kia senga nindo na kai somi, e senga ni ngandrebi kina na insurance, senga ni na tarongi kina na nomuni ID, ni ndobi nak ngana bibo no kede menda lako kina da kotonga no da ID, but just in case, e senga ni na ngandrebi kina indo na ka. Na dhava saramanda, e mbimbi kina, menda vital no taka na vi kawango, se menda la koba yani da laki wakanga taka na vi kawango, na vi ngarabi wango, senga ni somi, Amerika, na dhava mbimbi kina, au bi wa senga ango indo na vital no ke roa wakaidhora ke Brad, vikiomni nando wakamure tiko mai, na Radio Mbulando Vato ni sana kila tiko Brad Hamada, andua kando mai wakaitavi tiko e na nonda vei talano e na singa wakarambuka, wakailabo e na wakarambuka, na nonda porokaramu ando mai wakaitavi tiki na Brad. O tia na madha sawa tiki robe talano tiko, aunge tarungi ko e Brad, na mbaki tinika walu na mbaki na nona venga rabituma e na kambani, venga rabitiko kina, kartondo boli takatalanga na insurance, kena ve matangali insurance so na life insurance, wakatala kina na health insurance, aunge tarungi koe, mai na tinika walu na mbaki na mo venga rabituki na kambani oia, e vida manda na bubale o sabu ke ira na kena samayado na lenga ka sa somi na non-reclaim. Ngai tuko no koe una na tinika walu na mbaki onko e sembera saranga nindo na mata bubale, senga nindo na nungu client e sa mate se me sa somiani na claim and non-ra insurance policy. Au kurumbu i taka wakalebu. Gona buna, sange ambaki lima na nongu venga rabitiko e na kambani ngona Lincoln Heritage, eh? Vikim nina sa kilatiko na Lincoln Heritage, nina kilatiko ngona na it's a life insurance company, wakatamba kindua kena final expense coverage funeral funding, eh? Na kena wakawakarau, nonda wakawakarau teki kenda na ngona ni lenga, na ngona ni sama yava kena na lenga. Aunque tukuna biko e Brad, e sambo biwa kurumbu itakindi na ngurin baleta niyo eo singi lima na mbaki na nungu mai venga rabitiko e na kampani ngona Lincoln Heritage, kasa wakasama taka lima na mbaki sa rusang bulu ka ono na matabu wale sar mai buke rawa e na kena sa mai somi na nonra death claim na kena sa mai adha na lenga e na nonra matabu wale ka sa mai somi na nonra claim e senga ni baleta ni ukaini tuku rongo vinaka na kena sa mai adha na lenga senga ni o ya na vuna kau kota dhaka mi kinango ya waka dina takitikongo na kena sa e levu dhake vi kenda and statistics show mai na vi wakandindike so na kena toru tiko mai na wili so mai na vi kawatamata kede sara i Amerika
statistics show ni bunga be kianda lebu dhake na kende wili na ngole mai na wasa Pasifika na matenitu baka Asia wakatala kino ira mai Afrika ke ira mai na matenitu baka Spanish Mexico ira na ngole mai bau ya lebu dhake be kianda enda mai mate ni ngole mai Amerika Gay bakan din tengon yang baleta ni senga bekan din doutor bakan bimbi o kenda na bimbi ni nonda kania na kakana vinaka sena kakana the right foods na kakana kabinga ni tikina nonda embaki ke baka sa tiko na mate na kakana dava menda kania and do baka wele takatu we all love our food ya na kai tiko yo endon kai biba kurumbuita kindino ya Tini ka walu na embaki na nona benga ravi mai na turangongo e na insurance. Lebu ubira na nona clients kila o irna ke balangi o irna ka yesia yera sudhi ke rasa ke mirika tu. And he has not had a death claim in 18 years. Yau senge mi benga ravi nga senge ambakili mga nungu benga ravi na Lincoln Heritage ka sarusang vulkono na matubu wale e sarmi lenga. Mayado birna lenga ka sasomi na non-reclaim. Yeah. Na kaimbia na wili na kena toso da kena levo na kendi wili na itoke ya na buna ko kai kina ni mbimbi menda kila na ve kai so e rauninda na va kai dora menda na sasambe kina nobody wants to die early o kenda nda via mbula kede me balabu no mbula menda ridir na luvenda o irna makumbunda menda marutaka na non rambula kena ve kai so era rawata why should we die early na kangana kena e komunike nga ngo na kakanenda kania kena nonda ndau torba kambimbi na nonda mbula. Ko yau we sureti tiko ani kina e na bukonreto na Regional Pacific Islander Task Force kena songo lotu na Petaluma Fijian Ministry na Petaluma Wesleyan kena nivo ministry Moni ngole ani ni laki baka nga taka na veka so na wakaruta gitu and singa wakaruai tune ne ketina ka vitu ni singa mai na tina kan na kaloka na mantaka kina tolo na kaloka na kabi and baka idhoritiko na tawodi tiko kina na matai ni Fijian Health Ministry Fair and abano le bongo Amerika au ni taka ni ni nanga vitu kutuku ni taka tiko yani moni ngole ani kina wakaleo lebo yana nonda iwasini ngona me baka vitu ko ni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force. Ongo na programa Worldtaki man Regional Pacific Islander Task Force and a radio mulandoma te San Francisco me kauti kenta patamai. Sa may botong kay tinika vitu na biniti may 5 na kaloko surat kemni ana 5 oti na 5 ninguém na makita ko may kina kiro na may vital no tiko ni kina ke na presidente ni songo ni vuli oti ni Ratu Sela Sukuna Memorial School naita Joe Toka kiro na may vital no tiko ni kina ani oti na 5 ninguém na makita ko may kina sa botong kay tinika vitu na biniti may 5 na kaloko. Taki manda vakasi sinai Sambala bundina endo sengani veirai Sua vake maile wandaru simba Musuka sombu ya binawani siwa Songo ngani marau Ne vakatangi ni durumiao Auna musuka tunga Senga taleve auna mandua Sua vaka malua Nikuwa nambongi ni ngunu singa Auna musuka tunga Senga taleve una mandua sua baka malua nikuwa na mbongi ni ngunu singa amusandenge ausamodenga eke amusandenge ausamodenga eke amusandenge ausamodenga eke amusandenge ausamodenga que manda mai tuisi la vena linganda rondani si kuatale niko kao ai no musinga ni sudu enda esto mai no gulewa mai tukuna veya uno mulenga masa ati indina lenana amusandenge ndaru mai meke auna musuka tunga senga taleve auna mandua sua baka malua nikuwa na mbongi ni ngunu singa
Nonda viti ke ngasini buli paulange reki rongodi ena lima na kaloko ena kabini lotu lebu ve kemundo e Amerika tini karuana kaloko ena singa lebu ni baka romboka ve kemundo mai viti ena radio mbula tua wata San Francisco me kauti kenda watama tobi nungu tati kuna hepatitis B ya sanga tuni bakilau ko endona ka me adava ningele itaura na hepatitis B test na madau sau asama ni lidula ni tataro ni hepatitis B Karato sana tangu makikina na neto matubabali mana matirero bakyo. Sakabi bikina maniling dikebi kator na hepatitis B test. Witartar mai kina taliboni 527 ono bituba 582 sa sikomana www.sfhepbfree.org na kena itukutuk matalilay. Isando umbulu binaka. Dosen kay tukimay, endo binaka tu banggara? Iyo, nimbulo binaka. Kito singito kibo sarangamay sa tutokan dino Pennsylvania. May baka muli ang madoni turta na dadakan na tumbuni wayway. Iya, kito sa mista kasaranga nakakana bagabiti. Kito rongoda, nito gay kendo na stonda ulit kikenda to kakana. Iyo, na Fiji Cover Store. Ito kasaranga ilibori, nakakede tukina. Na Fiji Cover Store. E kau te viti mai wakaboleka ka waka se butaka na wana nanu. Woli te ki tukina na tinika, tini bulu makau, Taka's ice cream, na mateni, na ika, na mbele. Yado kina chase ningu nengona, na twisties, na bongo, kay na bean, kay na bungatali. Sangay lebu saranga nengona kareang gona binakadina. Ngay indolo bo talangango na nondato boutique. E woli te kina na isulu kanta kilaita ni kina daga dilinga, karani soli boy loloma. Wei kemani mai Pennsylvania, kena vebu no wale kata. Era talangani wakau tanga mai na nomani ota na taliboni se email, kara tau nangai wakau tanga na nomando wali. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Nabani taliboni vitu saiba vitu, wadi urua vitu diwa vitu ono, se wandu lima tolu saiba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemadawe California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemadawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vatamai. Radio Mbulando Vata, me kauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wase yani.
Na nonda viti, ke ngasini vuli paulange reki. Rungodi ena 5 na kaloko ena kabini lotu levu. Vei mundo e Amerika. Tini karua na kaloko ena singa levu ni baka romboka. Vei mundo mai viti. Ena radio mbula tua vata. San Francisco me kauti kenda vata. E samai sivitongo na samai limandono na kaloko e na radio mbulando vata vidanga na tukutuku i tikongo me mai leo tikoni nonda i rongo mai wali songo e na kawini kua kene matainga e ana singa wakarawai sarangango be kemuni na vuli oti e na ratu selala Sukuna Memorial School e na wakaidhuritiko e ndua na nonda annual general meetings e AGM Talanoa session wakaidhuritiko e na wakarawai sarangango na karusanga bulu kabitu ni singa ni bulo mei e na wakaidhuritiko e na walni lotunga mai San Rafael o ke lani o nisa na kila tiko na bono itiko kena na San Rafael na walni lotu mai San Rafael o wambota na Dhiwa Ross Valley Drive besure tira ramba tiko ni kena na kena i tukutuku mataila laine ngai se matinga mai e na dona ngona leka ngoa ki rona vital no tiko ni kena ke na turanga naita presidendi ni songo ni wuliwati e na ratu salala Sukuna Memorial School USA na kena nama ki tiko mai kena tukutuku ngā ka taraba besure tira ramba tiko go au tukuna raramba vesre te raramba sartinga yani ve kenda ke sarana ito ke kanda samai baka tiko California we kemdo talanga mai na be state taleso ke baka ni na tiko boli ke na moni madao ni tune na katinika vitu ni singa bakarawai tune na katinika vitu ni singa na baka tiko kena na matai ni Fijian Health Ministry Fair na baka tiko na tolu Rua Saiba North McDowell Road mai Petaluma o wambota North McDowell Boulevard mai Petaluma o kilanio ni sana rere ki la tikum beka no noia ke kai senga na lenga ana ga imbitu ka ni na tikindua kana waka matata takituko ni kina na veka so member leta tiko na nonda health ministry go member leti kanda waka tamba kindua saranga ni toke kanda sama waka tiko na bono le bongo Amerika erna tiko ni kina na ve songo mai na tambana ni wakelesi mai na vitambana ni mbulai so ka ratona tiko talanga kena na songo ni marama mai na Petaluma Wesleyan anon rato wakarita ki dhaka ni linga tiko ni wakaruta community ko ani au bambuta ni na liwasar na karato na wakaruta ki tiko ni songo ni marama ka ni na libi bolia talanga so mbeka ni tiko non bakasama why should I buy na dhav mi ona bolia kina gonda na ka do bakasama takatu ni lebu be kanda nda benga rabitiko be na tambangase lebu be randa sala ki beki lai sali tiko non dei sema nda sali vilo mani benakasar goe sonaka o bota ni na li kunea and dhaka na wakarita ki dhaka ni linga na singo ya ni na bia William Becca me rani kani lama tu beira na nomuni ngase o ni benga ravitikina na tutu beira na bumbu koia na ikatini kavitu ni singa ni vola tune teko butiko na songo na tini kandona kaloko na mataka ke na tolu na kaloko na kavi bita batatiko na health fair ngo health ministry fair ngo membaleti kanda na itoke na kena ni vo wakatelanga kena na Petaluma Fijian Ministry kena Petaluma Wesleyan wakatelanga kena na Radio Mbulando Vata kena Regional Pacific Islander Task Force kerete nga monige be tukutuku ni takatiko yani liwasar na kani loloma kani dodobi na solitalitu nga na singo ya kani sureti monina ya tuku ni kena bakalio lebo tukutuku nga kataraba oti tiko ni nonde tukutuku and irongo mai vali songo ne kavini kua resurete raramba tinga yani membaleta tiko na singa ke te levo kana wakaidhuri tiko na karua ni singa wakarawai na karua ni singa ni vulo September na wakaidhuri tiko mai Laie Hawaii resurete raramba tiko ya mo ni ngole ani kina vole butonga na ngona menta wakawakarau na vuko ni wando ke na
Wano mendana laki wakaidili tiko kina, wakatalanga kina vira na visusumi teki tiko na dhaka ike, na isau ni reliever, kena vikala lai tali so tu mendana soma. Ngoa liu tu na ngona mendana waka rau tiko ane kena. Singa kita i lewo, mai lai e Hawaii na waka rawai ni karuni singa ni vula September. E ana vi tuku e soa ya dhara tiko mai lewe ane tiko ane na nande wasi ni ngona ni rango mai wal ni songo ane kavi ni kua, ke wakai tiko na namundu i songo do bia wakota mai na kena i tukutuku senga tiko ni somi na kena do mai kathi waki ani na tukutuku ni komuni na songo na lotu do mai kathi waki tiko ani ane rongo mai wali ni songo ane bia kawi ni monite kena wakarombuka ni wakota nga mai rauni ni mita mai na messenger and radio mbulan do wata se na messenger be iau una bonita kua se ve tupe pedeli na novo o ya na bebo noi so rauni ni na wakota mai kena na mundo i tukutuku ni sasanga dhavanga ondo sasanga tiko kena, ondo sa navu tiko kena na mundo i songo mai bebo ke tiko ani na radio mbulando wata na kena wakatete tiko ani na i tukutuku kena na mundo sasanga ni komuni lavo. Sa mai sibutongo na 5 na miniti ni ge nana ma ki tiko mai na dona ngona leka ngango da sa na mai rongo da tiko kena na ndomona na toranga ni ta presidente ni songo ni bulioti na ratu salala Sukuna Memorial School na itajo toka ni ge nana ma ki tiko mai kena na sera kataravongo na viva kambula tiko ni kena ve Anna Rose Hoyt bula vinaka Anna Rose vinaka wakalevu vinaka na vitoko ni tiko mai vinaka bula vinaka tutai mai ni wai vinaka wakalivu na sema tiko mai na kavi ni kua mai San Francisco i ve wakatalanga kina ve Mateo Lumbi vinaka wakalivu na sema tiko mai Mateo bula vinaka ilai mbola wakanuni vinaka tiko yani wakatalanga kina ve Chonetani Wanga dhola vina wakatalanga kina ve Simeli mbola vinaka wakalivu na sema tiko mai Petaluma na kavi ni kua bula talanga ve Penny Rokondiva vinaka wakalivu na sema tiko mai Penny bula Cheli wakanuni vinaka tiko yani ve Kimdaro na ve Tinani sengatala ni ngule davitiki no manoa kanade waka nui ni vinaka tiko ani mai New Orleans isa dona bonongori o ndindibi tiko sa tiko no gitu mena dona singa mi una yave ani New Orleans liu na keni tuku history e tiko mai sanangori waka nui ni vinaka tiko wakatala ngakina ve Elizabeth tiko mai Hawaii dombula vinaka mai Kelinda Wai vinaka wakalevu na sema tiko mai Nandi ane kavi ni kua mbula hela mai Seattle waka nui ni vinaka tiko ani vikim do na sema tiko mai Seattle ane kavi ni kua vingana vano ni sema tiko mai kina vikim ni na wakolo ritiko suka tiko mbeka na dhaka vikim ni mbeka na senge waku suka sa tiko mbeka na yadhe ni sasanga tiko ani wali ni dhaka ane kavi ni kua waka nui ni vinaka ni ndanangangaro ni tiko engoni sala
Era radio bulan dua bata na itavi seroya sama isi vito kinangona 5 e na tinika vito na miniti. Wakanuni vinaka tukani se venga na vanoni. Sama tiku mai kena e na kavi vinaka ni moni tendai ni ka rosanga vulkaroni. Singa ni vulo me. O wakasama takatingo na noa. Na noa sange tuku ni tikina ndu. Sange wakana numatiko na singa tambu ni tina mai viti na noa. Se ndu mbeka se singa tambu ni tina ni lotu e se lembeka se edam. Rambeka ni ndua e matata taka mai vi kem dona sema tiko ngori mai na flea market dombula vinaka na sema tiko mai na flea market mai viti ene kavini kua va kasaranga ureda tuna loma ni flea market kendo tu nei tala no mai sana ngori ndonge tala no tu mai va konuni vinaka tu yani vada tu nan raki au nui taka ni nraki vinaka tu mai na nonda vanu loma ni viti va kambimbi ni da va kabakarau tiko ken Ve songo so sa nabudi tiko sanda o bambuta ni orto mai orto na turanga na maramana ita ke ira ke de sara na venga rabitiko ser sa ngole anu merna laki venga rabitiko na mai na anu turanga mbau na buku ni bosi lebu baka turanga kasana tiko buta kitiko ni mataka bakatelanga kena maro takitiko se bakana numitiko na singa ni Ratu Sukuna Day. Na moni madhango singa tolu tiko na kena maro takitiko na Ratu Salala Sukuna Memorial School wakanuni venaka tiko na buku ni baka kena maro takitiko na singa ya wakatelanga kena bi Kemdona wakabakarau tiko na nonda na sota tiko na moni madhango na Sukuna Day dina ni tuko ni tiko na maro takitiko na se wakana numi tiko na Sukuna Day ya wekenda to na leo tiko ni songo ni buliwoti ni Ratu Salala Sukuna Ratu Salala Memorial School na wakaiduru tiko na nonda to bose Moni madhango, me wakaua wakaritaka tiko ni ake rono vivital no tiko ni kena ke toranga nei tā Joe Toka na presidenti ni songo ni Vulioti Merika ka wambuta ni sa tu wakarau nei tā me ke rono vivital no na vital no yani ena kavini kua na vuku tiko ngani porokaramu kanda wakanamata tiko kina ena moni madhango ni mbula binaka Nita di mbula binaka na warong tiko mai binaka bale wana na radio mbula ndo wate na kena sulindo na chikini ngono binaka ngo kami bobe wase itu ni kena baleta na songo kito na wadoro chiko mereke na moni madongok na bale umaram nita Nimbula binaka. Neta, dorsar vital no sarmadani na buku ni porokaramu. Doma tanga na kana nungu maru tagatingo na kiana sa na maru tagitiko sa anda mai bakana numa talitiko na singa vinaka ngo na nona singa tiko kando bakana numitiki na turanga na talai sa ambale Ratu Sukuna sa vida mai na mbaki na kena senga tu ni mai bakana numi eu mantanga wakatiki au nei tando na kana nungu maru takatiko ia au veteran kem do manda na kemni na dava manda na no mundo wakasama tu na veli takitiko na no de songo na kena sa mai maru takitalitiko se bakana numitiko ena mbakiongo mai viti naka o wabini na wale wana matini tu ngok sangai di ngok kana norto kutelis telemen na singa me wana numilis telikin na turang talai sambal jina ni leuna kena vital no tu membaleta na nonra tavi karme onga te kirutu kene na nonda bonwai da na chin kone bagi na kena mai sanga ni badur tu na kena wana numina nonra membo wana num tikino ka sandona kana kena bo mus to be kenta pa bi kento na abuli menarot Salala Sukuna na ndutu kilatu na non rambulayanga na kena didiba kena matin tu na beka sa mai imbito tako kwa membali chikendai dina todo na ko bibi na kawitu ke dina todo ko Wakairo ni dakai ni senga kwenda senga beka ni mai tu ena pono enda tu kinangona kawitu ke weekend na ni dakai tu ke
e kuta lusanga nanda wakasama roto sukuna ko nda sami tukinongo asanda mai ndambi tiko kina na vanu nda sa ndambi tukinongo waka wai toke se mania se vurabura dawa nda sali tukina vina kwali wanda ita na dawa saramande sai tuba tiko member leta na songo na moni madhango vina ka kitu na nanda songo na vadurich kana karusanga bu komitu na singaporu isarngango kai na tika wuchu na china koloko na matakalilay na tika wate wute kichu na lotu na jasa nanggay tika na national anthem na lang national jasa nanggay ito na kena lotu di wuchu na lotu jasa nanggay terus na kena ngadalay na wadur tal chunga kena nanda na AGM ending ita kena nanda komiti wo Banyak kita nak micung kita sehari cuma kau sahabat yang baki. Anda nongon balap ya? Nongon balap kita usah kere ni. Dah tu mai balik liu. Dah mai bibu kita kan dah mai lingga watan nak kena gara itu sona itabila lengo membeli cirengan nonton ngone mai bonua. Na buke itu sona rakani nak kami kurni ule, nabi kami kurni ule. Dena. Pinakan itai na lomani vana mbaki na nomdo benga ravi tumengo da mbeka ranio ni vakaritaka vakanditaka veira na leo ni songo kila ni leo vida sara rendo ngole ani na nomdo beka divite kumai dondo linga talenga yani na ngona dondo kerker mekina ia na dawa sarmanda rani ni vakaritaka mebe vakandita ki tiku vira ni sambo yang toka na non rendondo linga ni na lomani vana mbaki ngona nomdo veliu taki voli mai sena nomdo kadi mai vinaka tomando beva vinaka virtuna seniors ortua kadi wana mateni bos na kena kita mo inding tekine na vana mbaksauchi wilikino no salom bikai sa yang bichikan dani sa kino titilena itini o tebita koron rau ke YouTube ka chamani dakena bos kito mani digita kino kito na kito sedi chumani ambaki wasau cha me domengok mata ini soto ada kan wacar tongan aku video artu ya tong me bali lebu chunga erna sinya ze ala ko na bisure chara ramba verna nontara chingoka lebu to kana lebu di bulu chingoka emerke bi matang ko weekend to California iya mata ini soto ya ro ngole sarme ro namara ro ngole sarme Seattle ada muat sarme nonto songka ya di labi na karau kinena soto ya rau kine ching film nundul matenga ni sota ai iya mani leutal na bidana sota mai da kachu yo sa sota chungani le rengu birna nonda masara mai kadini dang tuning ko kai soli umbito kana da kena kereni soli na kani rengu chungai bidara dondolinga chukumai yo kito ni takan ni bagingo kana na lebusar na ngole mai na sota na Singapore wingo kai tore to ba lebu to kana respond mai wana weekend na leoni bulochi o wan vina kan ni ndana mai sota kina kere menda mai sota valio liu meru ni tanggo mantan na pika samai da karotongo ka dona project itu wa vitang otak wate kerto na national committee mai bichi na billboard go ka membiwi na mateni korni vuli o sabang do nui uchi mai do tal na vital no mai vidala chivale do na vital no balechi do tal na songo me to chungai korni vuli sanggai mani atau main matin tubung ko kartu sanggai mani biu tala main na kena biwan do nui sa chuna kena ibola na foundation na sa biu chi tu mai bir na leoni bulu chi mai biche sarada ka sa begitu sa wasekin dona wasni labu lemuno dulu me te utekina
menanggai anang mateni face uca sananggai bital na kena boni sentiment walun dulu tu ko bekana soni project ya pada billboard ko maybe bukitu nga na na kanina nang song lewe en nondra may bita kinir na doni business na nondra beka me boleh nondra kanin business meron bita dake meron kay so much ko na de wada wana song ni bulu eche na korni buli me bo buki to kana nondi song lebu may wano bota ke na ngone ni covid ya kito maybe buki talanga boleh na ken reason ni wasing lebu na ngone buli may korni buli ay apa teke na dax ni korni buli kito na laptop bagsawat sa law kinamate ni laptop piya mate bagsawat kuna daksa sa dono na laptop at kina kakire membaleta na kina no na di ba kana no na laptop sa sumakede ni bakan doon na buluchi merke wate kina kani coke sungoka ndo talanga kina na pabibinda ka birtu nang wanya orto may budabuso so to kami membaleta na kani sot-sot ni cokes bitul ngakin dona sende bikin kai totoka naka totoka bakoti ke romai betang no tikongo ken turangan na iliu turanga presidente ni songo ni bulu tina ratu selalu Sukuna Memorial School kartu samai venga rabi tengor to mebeliu tagi tiko sabana embake na nonrto venga rabi boli tiko mai ni songo di bulu tiongo neta ondo tukuna tiko ni songo di bulu tiongo na ratu selalu Sukuna endondonu me songo levu ndua baleta ni tiko na songo ni buluati erangana korni buli tangane korbuli ngani lewa gai tiko tal na ve korni buli ve durmaki tiko kino irana India so tiko irana balangi bekai irana loma Kongo na ndege vaka samataka na songo ni buluati ni ratu selalu Sukuna Memorial School to tiko ngoi mereka vakani vakarita ka na wirna sa dotan to kana tamba na tamba ngase tingo kongo ne ukai kini ndondo me to levu ndondua gondo me songo levu ndondua mai duria na dona banua tonda ko KVT ya Naita dona kana nungu baka binbina ka tiko mandanga bikim do na leo ni komiti kando sa didi ra tiko mai ukela ni dona kango ando mata utu be kianda inda sando nda tunga ni tumba sa kamendanga i vosa tunga yani nda kunru tunga yani koya ando beka na ka o rauni ni vakarita ka veira kar senga tiko ni semba uyade ani vakandua kinando na nomdo kadi ando beka na songo e vakaidur na lomni vane mbaki ni nomdo mai velu takitiko ngo Tava mande raunio ni na kaivira me na wakungeti ki na nailondra me na ngoleani na singa wakaroengo. Naka, o dona to lewe to lucu na painis korto na tika buno sarangan na korni buli. Korto sembulor to chungo ke merke. Irto na mateni sota ya na lo turtu ya do chukai ni orto we na soli. Kan kwa bibina ka chubir to we. Di bakasam takat na lebu ndro kana lebu ni buli wachinda chungo ke merke. Dina. Na Singapore ringo na may badur tal chunga kinonda AGM na jingi bo. Ni na may rital nga na ilabo na bika sa Maru itu pati na bika sa Suleni Banua kina muni na may reda ningi muni may toso ya may toso itali kina nakata kapindang kokay betong ko isini nito na committee se ngo na nonda pata na kenda rong na chungo merke mbalechi na kena nonrabu ke chungo ngone buli ra chungo may bonwai di usar na kai tu ngan rebitu kitu bitang otak tu me ado bambina chimni rakabi na coach me bakar da kabu chungo bi korni buli ngokai kena so mi chungo na irna coaches na kapayai ta keda ronda rawata ikeka di total nga kito sini ba kona fundraising sini kito ba ambi ba kukot kana fundraising ba ra ka tunggo kay so na bitor ni buli
ura ngo sarangana singangani nonta fundraising ana singa sarangandam na ratsukuna di ko nga ko kito wadar tu nabi ang pagngok sini takatali chukan na baka kabi mendale so much kana raw mendanggalin dami takarnay na singangani nonta sota sarangana singangani nonta soli bagambure tekene la pasaranga sanga imbu toba nonta tombui ko nga ko kito kito ker chungan da me valeu na may tomani na garavini tabi sa tungo ka sa kito na may ato ke na komichibo sa nang digitaki ito na sini ngudya na bukya na komichibo na kena toso na kena pinakachinga na tabi na kami bolichir na may bonway Totoka. Penaka ni mai ronga te tuka na nona kadi na turanga na presidente ni Ratu Selala Sukuna Memorial School songo ni Bulioti. Wikim ni na semberni bau lako mai bakandua ken ndua na komuni ndua na mbosi ndua na songo sena na Ratu kadi tuka ni na leoni komiti au sureti kemuni wakamama ustali tuka ni moni ngole mai na singa wakaruwa ngon dala kisota mbalete leuna ngon nda satunga ni tumba na gedo wasa wastu yani ngona ngona bina komenda ngole ni kina dali rida na bika erto sawa ka edor mai na komiti ngo denda na baka ungeti menda na baka itawi talanga kina o ka tali tunga kino yau o ka tali tunga kino yau dangole ani dala kisota ni tamberanga ni mai oitina nondor vital nona ka vini kuandu talembeka na kau ni via bakaritaka via bakungeti baka virna matabu vale kar semati kumene ka vini kua Iyo ube batakatal tunga na leuna bi na leoni bulio chira chungoi merke ko sara bagadenguen ni tuni mai bikito kitondo bita da keni na kena kereso na semenon da kadirengurengwe senanda kanisol ni lolo mo bua Yengi mani do kachikin ni chiko ngai bidanga kora solichukinai to sindo taram ngani labu mai wana nonda labu lebu ito san gendo sanga chingana komi chimi kito mbotan to kanisona bitotol to kanisona sente meru ni mbo rebe na kotona ngani bolna ken lisuli sona kala linga pa am tanto wana num tuyani ngaya usa kira-kira nga wong mas undang wala na kasinga baga raway sarangangkok na wal ni na nurto hall na lutu wesele San Rafael sa chukuna page lewu na kena address pati kena itu ni bika kena na wala kena singa talang main damay vital noa damay suliva kasama damay biwasay ta kena sangay me toso na nanda isong-kusong ko Leusar na kanda ron rawat. Kaya kanda na ngole patamain da WSA tak. Iyo sa atu na panu ni na leni komichi ni na ngole me wale lew da mai sota na singa woro ngok. Na kena zunge ni chinga na ita membole chirna membole tanon di song. Ko amboto chika na romper na madho may ngok kasi ga sa nambiu kina nonda billboard may biche mesa Totoka. Mesa tiga bung isara. Sa pembenga na wabini binakatsingan ni wali wikim ni ta na kena sulcing na chikini awong ko na may doto kini tabililay may wana nung ni song ko na nonda buluwachi na Ratu Selala Memorial School. Na boleh saya kombaka. Benaka baka lebu naita jo toka turanga na presidente ni songo ni Bulioti na Ratu Selala Sukuna Memorial School mai surete tali tungani ken sota na moni madhango ni kai ngole me kena vakale levu en vivo no dava ni tiku me kena ni rongo da tiko ke ritunga ke ni ngai vi tuku ni taka yani na ken ni tuku matela lai ni tuku membaleta tiko na songo ngo se na sota na singa bakarua ngo me baka bakarita ka tiko ya koe na bitukani na page levu ni Bulioti ni Ratu Sukuna ka nambi tali tungani dona ken na ilabe and radio Bulando Vata na nonto bata ko na radio Bulando Vata bena ka bakale bona ita ni kalunga tatiko wakandu ni bena ka tiko ani na buko ni waka rawe na madhango
na valeu marmanai. Kalau ngata na valeu. Radio Bulan do Vata sama iwa tunga rua sanga vulu ka tolu na miniti me ono na kaloko. Totolo tungana tosu ni ngaona waka nuni vena ka tiko yani se venga na vanua ni se ama tiko mai kina ane kavi vena ka ni moni tiendendai na sera kataravango waka mbula tiko kena vembui TJ Toka. Vinaka waka levu au wambota na kake vengo na nona mai waka madalo nei ta ke na kena i rei nei ta. Senga ni na mai taudhoko ke wakai lulunga na vengarapi mai vale. Wenaka wakaleo mui TJ Toka. Waka nuni wenaka tigani. Na singa levu ni kua na kavi ni kua. Bula wenaka tinai nanda waka nuni wenaka talitunga ni wiki muni. Senga tala ni ngole tawitiko na Serango o Francis Toka vuni wain. Dombula mai Utah. Steve Murphy wenaka wakalevu na vena numitiko mai na kavi ni kua se mera tiko ni adha mai vea na sere ni Mbula Bay. O waraka tingo me adha mai na sere ni Mbula Bay. To toka na sere ni Mbula Bay a mai tawua di tiko na wakaroa na madha sawati weke muni o ni a seama tiko mai. Wakanuni wenaka talitingani we Miriama loa tui dhama. Dombula wenaka mai na flea market mai Suva. O nuitaka ni tosa wenaka tiko na kenaga ravi tiko na Bisinisi. Bula wenaka Anna Rose Hoyt ke seni na soro. Bula wenaka sista mai Seattle. Wakanuni wenaka tikani we Kimdo. Wakatalanga kena we tutai Baniwai. Dombula na tiko ngori na city level San Francisco. Wakanuni wenaka tiko yani to toka tunan raki na nondo to Sanikoro se wakadawa. Sawatonga rusanga bula kandona miniti me ono na kaloko. Na muni tokani una muni da kua na Radio Mbulando Vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Moço,
Kabe peniseni asikirto na mua ngau trio. Ani talanoa ke nongun reu. Tava saramanda ni mbali ni nongun reu. Au ronga da non ruvi talanoa o ngasini vuli paulange reti ke tupe. E nandona mathau ya manita ronga saro tupe. E vu mai wakadava na non retondu vika divio ya na reu nan reu. O te asangi tukuna kwa ngortona mai bono levo watkirto mai nanronga. E vu mai wakadava ngai tukuna o ngasini vuli paula. Ni kako usenga mante ni kilana. Kanga o wakasamataka raungo ni na vida sarna mbaki saoti. E kilana ngone ado waka me livu na kai ado tu e na wavu na ngone ni wakavondo vaya. Tu no koe ni ango tupe ke wakaronga tiko mai nge wakandondonu teki o mai kerekere. Na kamandanga o wakasamataka rau tiko ngo ni artonga i tāwali tiko mbea kortona marama ni wano levu arto waka usa kako tiko mbea kortona turanga ni nanronga artonga i reida ni arto tāwali tiko wangona marama ni ndela ni wavu arto na marama ni wano levu kila mengerto tukone tikoni ni ndreu wakana mango sena vuata ni ndona kai ndreu ndarida ni rere binaka kamida sa rani kona retaya lela takatuki ana kamida ni kau reida tukani sena vuani kau vuata o reida tukani ni ndreu tu koe arto ve yana nona raio koe ni ratondo ve kadivitukina na ndreu o wambota arto ndreu talitunga ortona turanga ni nanronga se vadava. Radio Mbula do vata sawatonga itinika 5 miniti me ona na kaloko na sera kataravango na veva kambula tiko kina ve kemdo ke de sara na lewe ni Mbula Bay Volleyball Club. Na sera ngo yangi tawodi na vakaroa inga na madha saoti ke vakao ni sema tiko mai na Radio Mbula do vata o mbito tiko ani na video ni kena laki tawodi tiko eto toka na gangana ke vakao ni vakaronga da vakabinaka go do wataitali tunga kina na lewe ni songo se kemdo na komiti ni Ratu Salala Sukuna Memorial School me wakanyukila o rona presidenti ke Walex Armiukana vuke ni presidenti ke randini presidenti Mbui TJ toka e roa tatalenga mai na se asa waka Haywood mai na East Bay mai San Leandro ro votai talitunga na numi talitunga i na serongo komunike de sara na tu na East Bay na donango na Haywood San Leandro o Kalandi ke na vivuno volkata oni kilavina katu na vonongo kasamai vivi tikinongo na isongo ni Mbula Bay Volleyball Club serongo me na nomunike de wakambimbi tiko vi kimdo ke de sarna lewe ni Mbula Bay Volleyball Club ke kimdo na nonretondi matavu vali to tokandina na songo en wakarawai to tokandina na vengaravi ve kiomni oni asenga ni ngole ani kina oni dhalata sarangan na songo ya wakaidori en singo wakarawai to tokane wakakavi to tokatalanga na sere na sota na ve marutaki Mbula Bay mai vertona vonga ke munia. E mami mai tu yawa e na vanu wago gravita vina velo mani vei maroro sai hewa na yasa e rawa katoka e mami mama du awata e du ne lawa pena ya dana udiniene sai mandua diwa sai kubuna mureba sanga wate ke to bata matani tu ngori erale na kede sara se misinanga se ke ya nasa erauli utaka tangi kijoni rena tovata tauni wakasala na kena manindi esa estima fi kei savali tauni au Peter Isaac kei titi walomani pula pena ya dana
Endona mate kuniti wale bubekenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. Kuneini ndua mana tini corona leni bunua mana wasa Pasifika Amerika ni tobi retiku na matengo na hepatitis B. Ongo ili bubekenda na kenaroni betobi sena tobi kwa na matini nada se liver cancer. Endende mendo kila ke sa tebi kwentiko. Me bakani sa ngusote ni kene bakatakila kila se symptoms bakabo ke sa mbimbi na mate. Mbimbi ngone kila mono bakani kebi membaleta na hepatitis B. Peter mai kena telefoni 52 ono vitu va 51 sesi koba na nono to website www.sfhepbfree.org. Isando umbulu binaka. Dosen gai toki mai, endo benaka tu bangara. Iyo, nimbulo binaka. Kito singi toki bo sarangamay sa totokan dino Pennsylvania. May pagkatumuli ang madoni turtana dadaka na tumbo ni Wayway. Iya, kito sa mista kasaranga nakaka na wagabiti. Kito rongoda, nito gay kendo na stonda ulit kenda to kakana. Iyo, na Fiji Cover Store. Ito kasaranga iliyongori, nakakede tu kina. Na Fiji Cover Store. Kau te viti mai wakaboleka ka boka se butaka na wana nanu. Woli te kitu kina na tinika, tini bulu makau, takas ice cream, na mateni, na ika na mbele. Yado kina chase ninguna ngona, na twisties na bongo kay na bean, kay na bunga tali. Sangay lebu sarangana ngona karen ngona binakadina. Ngay ndolo bo talangango na nondato boutique. Woli te kina na isulu kanta kilaita ni kina daga nilinga, karami soli boila loma. Wei kiamuni mai Pennsylvania, kena veibu no wale kata. Erau talangani wakau tanga mai na nomani ota na telefoni se email, karatau nangai wakau tanga na nomando wali. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Nabani telefoni vitu seba vitu, wadi orua vitu diwa vitu ono, se wandu lima tolu seba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com. Nungu chisu nungu banua. Dorongo de na vima mani ono kina vitu ene kauni bugululu we kemada we California. We mani rua ene kavi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemando we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongonde ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vatamai. Radio Mbulando Vata, me kauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wase yani.
Ia sandina Sara, kia kon renre kona mara ndina ngai. Ndina toda kona nganga ni se roiando tukuni talitunga, ke waka mo matan renre, e leila ina masela ni matamu waka yanga taka me waka toto watata ke kina no mo mata dhunru. Mo wada watu e ai. Ndo tukuni talitunga ke waka mendana matan renre tiko, dua reida ena dua singa o reida kene ndua o matan renre o wakambula. O iku mandaga wakate ki kona wakila indona marau, vitali mantanga ke wakao dhunru tumai, o ngai reda ni wakasauri endua, o matan renre ni wa, wakambula ni wa, e na vei sau taka wakandua na veka, na nomu wakanananu, na nomu loma mimitu, e na vei sau taka wakandua. Tawale manta ke wakao sember ni tawale ai, ko ngai e ratukuna na ke anandau, ni lewu dha ke na nomu masela, o na wakawawali taka, o na wakawada, ke wakamo mata dhunru tu, mai na nomu matan renre. That's a fact. Koia, a smile goes a long way, eh? Samai ona dono na kaloko na radio mbulando vata na nanda VCCV, mai teko vuta ki teko na singani kua, ke wakamoni kilikila mai, se porokaramu dhava ndo waka idhuri teko na veisinga lotu levu, na porokaramu dhava, and nanda rongoda teko na veisinga lotu levu rondo mai vetal no teko kena o tupe, ke ngasini vuli paulangereti. Na dhava na idhani porokaramu na vida na kaloko, ndo rongoda kena, na porokaramu ya, ke wakao nikila na keni sau, ninge vola mai, ni vola mai ni biuta mai na radio mbulando vata na nonda tuwe tal no tika ngo na chat ke kai senga ni bita talanga mai na ratalanga ni bita mai viau na messenger se vi tupe pedili na novo na nona messenger talanga koia dava sarmada na mani solitaro biutiko kina na damoni membaleta na VCCV ke na VCCV takitiko ndo na idobi au na numa mena ngai wakarita ki ngai ni na singa sana madala kino de no na tiko na kalongata se de sandonu i koe na mandingi, ia nei wote o tini singa ni vulongo, e na ngai madala kina baleta ni ndu tuna wano e na tukina, au na numa ni venako me na ngai kaithiwa ki ngai ni e na ngauna sa madala kino de sa kalongata, baleta ni na ngai kilai na wano e tiko kina, tiko mbeka mai witi, se Ngelandi, se Amerika, se Amerika dhava. Koea, na taro tale wakandua ke waka mo kila mai, kila mai na dhava na edhani porokaramu da rongo di tiko na veisinga lotu lewu e na nonda bata batongo na radio mbulando bata mai na tolu kina vitu na kaloko e kawini lotu lewu rondo vital no tiko kina pe ratupe ke gasini vuli pola gereti ni vola mai na kena isani taro me na beauty kena na dhamani kena kato wakarotaki sa sivutongo na ono e nandona miniti vinaka wakalevu na sema tiko mai na kawini kua ke wakai senge mataini ngauna o ni sema mai kina kera tinga kera ni kei dona like
share. Wakatalanga kina na YouTube channel, ke radio ni gai subscribe mai kina ni to YouTube channel. Na webu ke sarabakali lewo talanga na programo ni adala tambeka na tonanguna and do bitu ka ni na radio and radio bulando vata YouTube channel. Do bitu ka ni kina na be programo so and na bukia bakali lewo na kena didi bakitiko na nonda vata ngo na radio bulando vata and a vesinga mo ni tikina wakarumbuka mai na tolu kina vitu na kaloko. Na mani to kaningo una vuninda kua to mani tiko na nonda wakaronga sere na kavini kua na sere kataravango auna ve wakambula tiko kina ve Vandi Smith mai Awambota mai Hillsburg Mbeka. Vandi Smith ka wakatalanga kina ve Maramakai Rose Balts. Tiko mai Fremont and ngona sarangango. Wakanuni venaka tiko kina ke Kimanikethe na Marama Nasi. O ni venga ravitiko. And ve valnimbula so. Sengwalanga ni valnimbula Amerika. Ve kimdo mana atu kuka na atu Marcela. Ve kimdo no venga ravitiko mai Tonga. Wakatalanga kina so venga ravitiko Mbeka mai Guam. Ka sotalambeka mai Dubai. Wakanuni venaka tiko hani ve kimdo mai nonda. Vadi seva koroi tamana ke kimdo ke sarna nona wakelisi ndo venga ravitiko and na valnimbula ve rangoni mai na ratu kandavu levu school ke kimdo ke sarna nongu turanga marama tovu mai na sana wakaturango ra domvula venaka. Vanuatu toka
Wakailavo en a Wakarobuka, Radio Bulan do Wata San Francisco, Mekoti Kanda Watamai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you a basic education on finance. Kaya bakay long binaka may sana kandua, sana tiko binaka talangana kena isaw. If you are thinking debt, you will attract debt. Na raw lang ni tos na chana kemu isaw, me bakala ibakatangan danyan ni nomutumbu. Rangoda na imbalan-balan ni Vaka sa Mango kinabunga tayo na nonda programo Boro Taki. And ono na kaloka na via kami ni Boro Muka vi kemundo ya Amerika. Doon na kaloka na singile ni Boro Wai vi kemundo may viti. Wakailavo en a Boro Muka. Rangodi kina na nonroy Vaka sala na kenandaw en a vika Wakailavo. Radio Bulan do Vata San Francisco. Mekauti kanda Vatamai. Vega ni pais teki tigo na nomulore na buku ni smoke check kita urau ni buku iko. Girita mai na nito team ni Empower Team and the Southern California Pacific Islander Community Response Team mokuneki na labi buku bagai labo kaseng ni saumi. Gir mai na ono rua ono saiba dua liwa ono. Nalabi ko marota katiko. Senga, esan dondi na namaraw kinabaga vingilewo wakila. Balata? Kesa manika vivi na nongumbula ke mundo sana senga ni lenga. Dona senga talanga ni rere walo mase mundo warakati ni labun reng. Balata ni swada kabatu na nongu life insurance policy. Iko da kamu to waka tapia. Sa tumu matanga na numun rangai senga tu na non tu pepa. Sa tiko na mate, se senga na pepa, senga na lenga. Ese rawanga nindu na nongu life insurance ve Lincoln Heritage Life Insurance. Na company ni life insurance kanga niti kenda binaka na itoke kanda sama iboga tiko-tiko ngoya Amerika. Rawa-rawa sar na boga leo fomo. Text mai kina vasay wawalu, walu wandua, tolu walu lima, and a kena ituku-tuku matailalay. Yavalata, Dionangay Valata, and Radio Bulan Duavata.
Vei talano te kina na vei ka membala te na nondon pula. Mai vei ira na kena dau mai na tambana ni bula so. Nasi na puni wai. Rongove na vana kaloko na vei ka vini tu city and na vei to kone ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kamba ni Life Insurance kanga niti kanda na kaiviti Amerika. Radio Bulan do Vata me kauti kenda vata mai San Francisco ki burubura sema mai ngai wose yani. Ana radio Mulando Wata ta toka nona mai vewa kamaro te kitiko ni ave kianda o Charlie Mareau ane kawe vinaka ni moni tendendai ni karosang vula karoni singa ni vula mei wakanuni vinaka tiko ya ni sewe ngā na wanua ni sema tiko mai kina and kawe ni kua e kawakao ni
le suba tale na neto programo. Le suba tale na neto programo na be sena be programo iso. Bitikani na radio Mbulando Bata and na kalima ni singa. Kalima ni singa ni kalima ni singa se kaono ni singa ni bulongo o me e bitikani kene dona katukatoni a mai Bita tukani kene dona I wakamadhala o sina te wainingolo wakamadhala tukani o koe member letter na Green Card Lottery. Member letter na Green Card Lottery. Ngobe kia mnia o nia wakale fomu ya na mbaki saoti na kotoba na mbaki saoti ngone $1 kina samui madhala tukani bulongo na bulomei. We kia mnia na dhalata o sureti kia mnia ni le subatali na be programo iso na radio Mbulando Vata ni Scroll Sombu o ni nangai rida kina na katukatoni ka waka e dhora tukani sa ambute ani o sina te wainingolo waka madhala takatiko koe waka mataila lai na wika so mo nina reitha member letter tiko na kia na madhala ni Green Card Lottery ke waka e sembera tiko sombeka wiki mni o ni a waka leo fomu kina o ni sembera tiko mbeka ni kila o ni ndingitaki na dhamu ni sesenga e andona video mo nina saraba ni ronga da wakawinaka na noni wakamadhala. Wiki mni talanga na tiko na nomini tuba mo nina wakatoba le tu e na mbaki ungo e na okotoba e na $1 talikina na wakaleo fomu ni Green Card Lottery. Na winaka talanga mo nina wakarongo da tu me rawa ni soli wakasama tiko wiki mni roni o ni wakawakarota ki mni talitunga kina wakawinaka. Da senga tu ni kila. Ke wakao ni wakalea fomu tiko e na wula kotoba e na ge madhala tiko e na mei ni ambaki mai ungo e seo ni nduwike na dhamuni e nduwe rana iadhe ndingi taki se senga. Koe na wina kamoni na rongo da talanga kina ni wakarongo da talanga kina na video ka mbito tiko ni o senate wainingolo. Tiko ngai na Green Card o kila ni levu e rasa ngole tiko mai sararawata mai na nonra Green Card rasa sarangole mai Amerika. So mbeka se o ni sakila tiko ngoa ni andingi taki na dhamuni o ni sa waka tiko mbeka mo ni na ngole mai Amerika. Ni sa dhakawa tiko na vika so mbeka sa interview oti so wiki mnio ni se waraka tiko mbeka mo ni na kadhivi mo ni na laki interview and ina embassy sema ni wakadhabangana bono e sa yadho tiko kina na no mo ni waka rau sena no mo ni tuba mbeka mo ni na waka lefomo ndonga na ka o kila e na winaka mo ni na numu tiko nio ni sa yadho mai Amerika e senga ni dhaka nduanga na caregiving o tuko na tiko ni ngomba leta ni undo vital no waka lewu ke ira kar tu kar samai tu dhaka tali tu waka tabi te kira na dhaka tali so e tungo i Amerika. Ndo tuko di tungo, this is a land of opportunities. Na nonda toso ki na nonda senga ni toso e waka tau saratunga wikenda. Ondo waka samataka mai viti kila o kenda nda sa kilanga sa matunga wikenda na le dhaka na mataka o tinga ia sa koe saratunga ia dali dhaka na mataka da sukumene kavi sa koe saratunga ia ndre mandanga mo nangai kila ke wakaoli na via lako mo melindua tale na nomo part-time job tale mbeka na mbongi mo leandra mbongi tale na ndona vanua senga nindo tu weekenda na waka samoya se son e bunga na ngono kila ni senga ngana dhaka wao ia waka santo tu ngau irara sa tora tuna dhaka ia. Ia, weekend to so weekend to sa koe saratunga ia. Sa tu li dhaka na mataka sukana kawi, that's it. E senga tali ni tu na the opportunities e na vanua, se na ngauna me nda lako tali ni kina, se so tali mbeka na dhaka roni nda laki waka i tawi te ki kenda tu kina me nda rau i lavu kina. I Amerika, e ndui waka levo mbaleta ni vango. Na nomu rau i lavo, se senga na nomu mai rawata na nomu mbula i Amerika, se senga na wakatau saratunga ave kiumani. Koe wude sa koe ngaya. Sa na mai dhaka tiunga ndo ngana dhaka sa mai rawata toka sa koe saratonga ia. Ia, ke waka ndau sa sanga, e senga ni na waka i ala na levu ni dhaka e roni dana mai dhakawa, dana mai waka i tawi te kenda kina, senga talanga ni waka i ala na levu ni lavo, and mai rauni na mai rawata ni da mai tungo, and the land of opportunities. Nana vono e levu ngo Amerika, onda tuko na tu mai viti, kila sanda tunga, sanda kili tunga uira kora dhaka vinaka tu, Andaridhira tonga, andaridhira dhake, o erungira dhaka vinaka, o kito sana vuli ta kito kumbenga na makete, sa koe kumbenga ango, na pono ngango kito sa dhava tiko kina, ia, o ngendo tuko na ninda iadha mai Amerika, aya sangi wakatonga, ndui wakareo na nona kuila,
sana koe sartinga ola waka na kena tuku di babalanga undu waka samataka. It's a level playing field. Se mani waka dava na nonda tō daka mai viti tō iada mai me rika tōna rawata kede nei lawa tō wata kede nei lawa e rawa ni tō mai rawata. Ia na gai ndui waka tau saranga vekenda tō ia ndundua ia vekenda tōna sa ngole mai ke sa rame na green card levu tōna daka. Ana dona singa ngō ke rona mai veitala noa tiko na kena dona nongo toranga kai, toranga ni rewa, sa mai tukuna ngā nunguna embaki sanga vulu, sa mai embaki sanga vulu tuna nona tu Amerika, mai nrewa tu nimbasi, sa nrewa tu nimbasi ngō koe. Tukuna koe ni engei teka vu nona sengei atho mai, a mai caregiving talitunga, o tia sa mai rauna peapa, sa ngai nrewa nimbasi tiko ngō koe, sa vida watana embaki ngō, sa woleka tiko ngō ni mai wakadhiangu sena nona retirement, tuno koe na labo lewe rawata tiko kina, ko ngā ngai wakatau saratinga o ndingi taka ngā o iko na ngone ko taka kina, na lewe ni nomu ia ua, wakatalanga kina na dhaka e na rarani wangabuka. Kento na tigongo e na Bay Area e senga ni waka ialeala. Na liu ni rarani wangabuka e tiko wole kati kento tongo San Francisco, San Jose, Oakland Airport, sa tiko talanga na Sacramento Airport, koea e liu tukina na dhaka, do talana ka ndo tuku na tiko. Kia waka e ndua sa lako me kia sa raumai na nona pepa, me ndua na vi matapu vale kede, ndu sa rawata me nom do green card, me na ndua na leo ni nom do matapu vale, me na dhaka, e na ndua na e rarani wangavuka, se na ndua na kambani ni vevuka yake, na vona ngo, ni o kenta tona o tinga tona via ngande viti, o tinga skilak sama tona ngande, to sana via ngande tali na via se wura tali so. I kia mandanga Amerika, lewa na vono ni tō vevuka yake kina me tō ngande kina, ia na ka kede ngā nei lavo. Ia kia waka, e ndua ve kenta tō ndua vera tona ngone dhaka tiko na rarani wangavuka, se na ndua na kambani ni vevuka yake, ko ngā, kimni ki lawe naka sartunga na kautuko ni tiko ningo na benefits, na benefits rauni na vuka kina. So, ke la tiko e ravuka i viti, sara dhaka tiko e na ve kambani ni wangavuka karatubo li tongo Amerika ngai, senga ne wakame i viti e ndutunga na kambani ni wangavuka, kongo Amerika e undolu, ronika e undolu tiko na kambani ni wangavuka, e ravivuka e ki tungo. Senga walanga Amerika ravivuka e ki tu e na ve se burubura taliso, e na veibula e dhakatu na kena $1 tu na wakalea fomu e na wangarata mata dhaka e na vi kambani ni wangavuka e ratungo. There is no limit. Na limit o kenda ngā enda mai elana tiunga na nonda toso. E ando tal na vanua rani to mai reikina, tuna vano ni vuli nasi, me to le vuli kina na vuli nasi, levu sar, levu na kambani, levu na matangali dhaka tale, so e rani to mai dhaka kina. Ko talanga na vano o wase tiko ni kina ngombaleta ni to sa mai caregiving, kamata to sa lako mai, to sa mai venga ravitiko sa koe saratunga ia, ndona ka me tōna numa tiko ni tō mai dhaka tiko wa caregiving, e ndina ni labo vinaka. E ndina ni labo vinaka, e ndona ka, if you come here with your family, ke tō lako mai waka matapu vale, senga ni vinaka, me live-in tiko nā, se live-in tiko tā. O was tika ningo indu ke lawe naka saratunga na lenga roni na ia adho ke wakato sa ngole mai waka matapu vale, nge le live-in tiko nā, se live-in tiko tā. Senga ni vinaka, koea e vinaka kina me tō reida tale manda me rambai lewa wakalilai na nondo tō rai, tō reida tale ani na matangali dhaka dhawa tale, roni tōna waka dhaka te ki kenta tō kina, tō waketawi te kenta tō kina, na nondo tō sa mai tōngo Amerika. Dua ia, kene karua, na benefits, ke la tō dhaka tiko, me tō ke la tiko ni nandona ngona, e tō sana malumaluma mai. Nandona ngona sana seni rao ni tō dhaka, sana senga ni tō koko o tōnga, me waka na koko o tō wake la tongo. Se wadhawa mbui TJ Toka, sana iadhanga mai na ngona, sana malumu sambu mai na iango. Komandanga na gay lako tiko wango tō sa wake la tiko na mosini nduru, na mosini awa, na linga sa sinirani to na le lawitira tiko na bumbu na tutu, na vikawaya, na yada na ngona sana, wati mai na kukawa. What have you got at that point? Ia, na kai bimbiki na me tiko na retirement, me ndui tiko na vanua, me tō waka maroi labu tiko kina, ndon beka na programa tō dhuru tiko kina, me mbaleta na ngona iadi sana toli a dhawa na ngona sa seankini rao na dhaka, we've got money, sa tiko nei labo, me tōna ngarawi kenta tō tiko kina,
kila me kuni tuk ngana waka sama ni tōna rani na waka rarawi tuk ngā pera tōna ngone. Senga ni na binaka mena mai wātiko ana nanda tō waka sama. E dona panua e binaka kina na wuna e binaka kina me tō reitale mai ena tauntāko ni caregiving. Bale tana ve me tō reda na ve kambani so e viwano ni takatake so e tiko kina na benefits. Karao ni tō maroro e lawa tiko kina me bale tana ngauna tō sana le dhengo kina. E tōna via le dhengo. Tōnge le dhengo ya ke waka indu ver tōna ngwane se dobe kenda tō takatake tiko na kambani ni Wangavuka sena airport. Sa tō tōra tiko na nonda tui lawa ni dhengo te ato sanga mi vevuka ya ke tuiani le wana wanoa tō vuka kina tō sanga ni na sauma non tō ipondo bondo. Se sona wanoa tō na vuka kina tō na sumanga na wakadavadava e sena tax. Sa koe saratonga ya. Ke lani so e vuka i viti walu sanga wuluwalenga na $1 tō soma non tō vuka i viti le sutale mai. So ngana ka me roni na wakavure waka sama tuwe kenda tō e na mataka ni mo e na and I kawi ni moni tienda indai nai ka rosanga vulu ka rua ni singa ni vulo mei ni sa sivitonga na ono e na rosanga vulu ka diona miniti and a radio mbulando wata on the VCCV na porokaramu dava and do rongodi tiko and a radio mbulando wata na singa lutu levu na dava na dani porokaramu ka rondo vital no tiko ki na tupe wata ke ngasi ni vuli Paulange Reti au vina katanga na ya dhana ke na ngauna and do rongodi tiko kina ni mbio tamaina no wani so ni taro me mbio kina na ya dhamuni kina kato wakarotaki memba leta na idho dho vika wakarotaki tiko ya nangai madhala tiko and I oti ni singa ni vulongo na vulo me. Waka mbula tiko yani ve kimdo na sema tiko mai. Do mbula vinaka mbui TJ Toka vinaka wakalivu na sema tiko mai and I kavi ni kua wakatilanga kena ve peristendi ke kimdo ke na Leoni Committee and I songo ni vuli o tina ratu lalo sukuna wakatilanga kena ve tina inanda mbula vinaka Vasiti Ritova Badidi vinaka wakalivu na sema tiko mai na kavi ni kua wakambula tiko ve kelera na sovi ke kimdo ke sarna matapu vale mai San Jose. Wakanuni vinaka tiko yani ve kimdo mai San Jose. Mbula vinaka Cheli kimdrona ve tinani mai Petaluma wakambula talitunga yani ve kimdo ke na sema tiko ngori mai Santa Rosa. Ke kimdo mai San Rafael, Petaluma, kimdo mai Sacramento. Mbula vinaka sista se ni mai Seattle ke Hela. Wakanuni vinaka tiko yani ve kimdrau and kavi vinaka ni moni tiende dai. No
tobi nungu tati kuna hepatitis B. Ya sanga tuni bakilau koe ntonaka. Mea dhava ningele itaura na hepatitis B test na madhau sao. Asama ni lidhula ni tatarobi ni hepatitis B. Karato sana tangu makikina na neto matubabali mana matirero bakyo. Sakabi bikina manilindike bikator na hepatitis B test. Ritartar mai kina taliboni 527 ono bituba 5883 sesikovana www.sfhetbfree.org na kena itukutuku matalilai. Isando umbulu binaka. Dosen kay toki mai, endo binaka tu bangara. Iyo, nimbulo binaka. Kito singi toki bo sarangamay sa totokan dino Pennsylvania. May baka muli ang madoni turta na dadakan na tumbuni wayway. Iya, kito sa mista kasarangan nakakana wakabiti. Kito rongoda, nitugay kendo na stonda ulit kikenda to kakana. Iyo, na Fiji Cover Store. Ito kasarangay limbori, nakakede tukina. Na Fiji Cover Store. Kau te viti mai wakaboleka ka boka se butaka na buana nanu. Woli te ki tukina na tinika, tini bulu makau, Taka's ice cream, na mateni, na ika na mbele. Yado kina chase ninguna ngona, na twisties na bongo kay na bean, kay na bunga tali. Sangay lebu sarangan ngona karyan ngona binakandina. Ngay indolo bo talangango na nondato boutique. E woli te kina na isulu kanta kilaita ni kina daga dilinga karami soli boy loloma. We kemani mai Pennsylvania, kena bebo no bole kata. Era talangani wakau tanga mai na nomani ota na telefoni se email, karatau nangai wakau tanga na nomando boli. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Nabari telefoni vitu seba vitu, wadio rua vitu diwa vitu ono, se wandu lima tolu seba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com. Nungu chisu nungu banua. Dorongote na vima mani ono kina vitu ena kawani bugululu we kemunda we California. Vima mani rua ena kawi kina tolu ena singalewu ni lotilewu we kemunda we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongote ena radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Lavo ena bagarobuka. Radio Bulando Vata San Francisco. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you a basic education on finance. Kaya bakay, long binaka may sana kandua, sana tiko binaka talangana kena isaw. If you are thinking that, you will attract that. Na rao ka lang ni tos na siya na kemisaw, na baka na ibakatangan na yan din ni Nomutungu. Rongoda na imbalan-balan ni Vaka sa Mango kena bunga tala na nonda programa waro taki. Ano ono na kaloka na via kami ni waro muka vi kemado ya Amerika. Do na kaloka ni singile ni waro wai vi kemado mai viti. Wakai lavo ena waro muka. Rongodi kena nanonda iboka sala na kena daw ena vika wakai lavo. Radio Bulando Vata San Francisco. Mekauti kenda vata mai. Radio Bulando Vata mekauti kenda vata mai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wase yani. Kena kina nandu momu ena
Ia sandina sara na wakatutusango e kandina, kia wakao se loma taro tiko, me veritona seni aka trio and radio mbulando vata, kawini moniti na ke rosanga vuluka ruani singa, ni vulo mei, vinaka na sema tiko mai, and a kawini kua oti tiko ngani nandi wase ni ngauna ni rongo me valni songo, and buku ngani ve tukutuku e soya adora tiko mai, matai tiko ngau, ya membaleta tiko na nonde to songo na vuli oti na ratu sukuna, gona ratu sukuna vuli oti USA, and wakaiduri tiko, and nonreto wali lotu na San Rafael, na nonreto olo ni wali lotu na San Rafael, au pambuta na kia na address na Dhiwa Ross Valley Drive i San Rafael. Teko wutiko na songo, sena vitala noa ngoe, ke roa vital no tiko kina ke toranganita Joe Toka ni teko butiko na songo ngoe na be mama ni tini e na mataka. Teko butiko na be mama ni tini e na mataka. Sa tiko na kena porokaramo na gisangami umbiute hani na nonda radio mbulando vata Facebook page. Ia go e na wakaiduri tali tuku ngā kina na bose wakaimbaki se na annual general meeting kana tona numa tika ni sanandingi taki tali tuku kina na velu taki wo umembaleta na wambota na wana mbaki ka satu e matandai merato sa mai dhengu tiko kina ortou karato sa dhidi waki kianta tiko mai velu taki tiko mai e na wana mbaki sa o tiongo me mai adhova tiko na mbaki ongo ya na annual general meeting e na wakaiduri tiko na wakaroa i saranga ngo kena be kataliso e sa leo tiko ni porokaramu sa tiko ni tuba ni sota e na wakaroa ngo na karusanga wulu ka vitu ni singa e na Ross Valley Drive, Dhiwa Ross Valley Drive o na walni lotu na olo ni walni lotu e na walni lotu ni waisale e San Rafael. Tukutuk ngā kataraba beisure te raramba tiko e niongo be kia mni Keith Sara na i toke o ni seama tiko mai o se o ni ngali ronga de tiko na beisure te niongo kena ndua na nonda ngoe matai tiko ni Fijian Health Ministry Fair. A wakaidhuri tiko e California, kana wakaidhuri tiko e na wakaroa e ka tinika vitu ni singa ni vulo tune tiko tiko na tinika dona kaloko na mataka ke na tolu na kaloko na kabi wakaidhuri tiko na tolu Rua Saiva North McDowell Boulevard Petaluma Artona wakaitabi tukina wakaritaki dhaka ni linga tiko kina na isonga ni Marama na Petaluma Wesleyan ka na boli take tali tunga kina na kakana kina dhaka ni linga tali so sirre timoni na adha ni kina wakali lebu karto na tiko talanga kina na wakali silisi mai na vitambana ni mbula e so me wakana kina li lorena talinga wakatalanga kina na kina nondela ki lorei tiko me maleta na tumbu nindra na mate ni suka na dhula ni tatarobi se na sasamba itiko beka na buku ni matetaka se na flu shot wakatalanga kina na kina raunindali di kebitiko e na cancer, na colon cancer, ka wakatalanga kina na hepatitis B.
wakandike vi memboleta na hepatitis B tona kena pakai lesi-lesi tona tiko talangani kena vi program na tiko talene so talena tambana era na tiko ya na singa bakaroa ni ketini ka vitu ni singa ni bolo chune ninge bangalala taka tiko na nomuni tuba se na nomuni bol ni bula memboleta na singo ya tiko bo tiko na tini kanto na kaloka na mataka kena tolu na kaloka na kabi erto biuta bata tiko na nonda health ministry feongo na isongo e tolu na Petaluma Fijian ministry na Petaluma Wesleyan vakatalanga kina na kena ni vo na radio Bulando Vata ke na Regional Pacific Islander Task Force. Tukutuk nga kataraba o tiyo tital tinga ni tukutuku, membaleta tinga na singa ke te lebu, na bakaidora tiko na bakaroa, ni karua ni singa ni volo September, bera tiko tal ni yado maina ke ni tukutuku matailala, iyo ni sa kilara tiko mantanga ya na singa, na yado tiko kina na songongo, na singa ke te lebu, na bakaidora tiko mai lai mai Hawaii. Sawatunga dio na miniti me vitu na kaloko, na sera kataraba ngona be vakambula tiko ni kena ve kimdo ke de sarra, na sema tiko mai bolo vena ke te vita vasu mai na numitunga o litia o Chone o Meli B ngonga mai na Center Point na solo mai mba au sange ke la tingo ni ndua Mba, don bolo venaka, wakatal nga kina veiseni na soro, bolo venaka si stavo sotiau, wakambula tikani ve nongu barada, tambua, Zach, venaka wakalebu na sema tiko mai, wakatal nga kina ve mbui TJ Toka, tili se ni bolo venaka, wakambula tali tingani ve kimdo na sema tiko ngori mai na Walu, Gading Road, mai Haywood, wakambimbi tiko ve kimdo na nongu turanga marama na ita, Lucy ke sebuloni, rombolo venaka.
Totoka na talanoa kei Lucy o ia mai vertona wangani ua kei Thakau. Lei Lucy, ana radio mbulando vatar to mai ve vakamaro takituka ni Vikenda, ana e kavi vinaka ni moni tendendai ana ser talanga ni talanoa talanga kei Lucy o ia sana mai dhava tiko kina nanda iwasi ni ngona vata. Ana e kavi vinaka ni moni tendendai vaka nui ni vinaka tiko yani ni tosa vinaka tiko na kena ngaravi ni tavi ka ilutua ni tavi dhavanga ngaravi tiko e nambongi ni kua ya kavi ni kua, singalevu ni kua na vese reso vata ene kavi ni kua ni mberangani umai tatau o na vea tokarua takatalinga yani na nonda taro ni VCCV rauni ni wakai tabi me kina se venga na vanua ni tiko wakai tiko kina venga na vanua ni se ama tiko me kina rauni ni wakai tabi tiko mai ni walanga mai na nomuni so ni taro ke wakai se ni walaro mai ni kua ni matakatale na taro tiko ngango na porokaramu dhava ndo rongo di tiko na radio mbulando vata na singa levu porokaramu dhava na idhani porokaramu vida na kaloko ndo rongo di kina gona non rondo mai veital no tiko yani unga seni vuli polangereti ke tupe na veia kavi ni loto levu. Vida na kaloko, dhava na idhani porokaramu, ngai madhala tiko dhesa na nona tiko na kalongata, na vuko ni dhodhobi, ka sawa karota ki tiko, na ngai madhala tunga na idhobi, na singa, esa na ndingi taki tiko kina na yadha, me waka ni duindu tiko, koia na dodonu mena venga ni tinga na vanua enda tiko kina ke na idhobi soliani, Samai dhava talitunga kia na nonda iwasini ngona vata, na kavi vinaka ni moni tendendai na muni toka ni go, una vuninda kua, vinaka na sema tiko mai, and radio mbulando vata, doanga na like, vida vata na share, me dhava na gaunanda na gai verunga dindomo talitiko kina, ni te wakadhenga tokomanda. Sama ibuka Nandina tawza kuwa soli Kusabaka nanda kuya Anithale sunaya logu Ngau nanda rusibia
Radio Bulan Dua Vata me kau ti kenda vata mai San Francisco ki burubura sema mai ngai wase yani. Usava ka nanderubi wasi juga nunggu itu buta na bitan longon na ngauna na sere. Sa dotu nga son to. Pakai lala ba suri nunggu ngabo ka okay. Bata pa kani sabo lang dito na dito ka. No bitang ni signal to. So ba sini naket lala tal ngabo. Nisam Bulabinaka. Sema mai ka wase yani na Radio Bulan Dua Vata San Francisco. Da rumodi na tolu kina bito na kloka na kama ni moniti kina borobuka vei kema da wai Amerika. Ini kina ruona kloka na singa levo ni tusi di kina borowai vei kema da wai biti. Radio Bulan Dua Vata San Francisco. Me kau ti kenda vata mai. Isandong Bulabinaka.